maybe I won another team. And losing that tournament was pretty painful. But I learned so much, so I don't regret playing it with Secret. Taught me a lot. 回到时光机能回到第一年 TI， 我会跟自己说，在TI2的时候别吃太多生蚝，因为我在 TI2的时候拉肚子，吃了太多生蚝。อ๋อไม่ครับไม่ยกเลิกไม่ได้ Go อัน back นี้ to แพนด้า TI1, I wouldn't say anything because I want to win that tournament and I want to change it. แกไม่งอ TI6 แต่มันได้หรืองอ versus ไม่ใช่ I would แกร็บ like to tell มัน myself ยกเลิกได้ to แพนด้ามันยกเลิกไม่ได้ คนเก่าไหนก็ไม่ได้ ใช่ครับเพราะว่าแพนด้ามันจ้างเรา 我不太想穿越， เป็นเงินเดือนได้พี่ 就是发生就发生 เราไม่ได้เหมื 了 อน，กันเลย 就是之前发生的遗憾不圆满，有可能是为了你以后圆满，就是做 เทีย 的 จนขาดหน้าครับ This is my 7th TI, and I haven't thought about it before you asked, but maybe 10 TIs would sound kind of cool. So including this one, 3 more. I do มา think นั่งดูมันจมกันนะ it would be nice to เราข้าวระหว่างเราข้าว get more TIs under your belt before you quit. No, not really. I'm just gonna keep playing until TI is a thing. 未来感觉可以的话，应该每届都想参加吧。 ผมในเช้า I mean, I don't have a plan of any sort of type like that. How many TIs I will play, but I hope that I will play every TI. I don't know. I can't say. Maybe there's going to be a new tournament anyway. That's going to be the new TI with Dota 3 or something like that. But it's very hard. I don't make plans like that. I keep going. I keep playing. 打第一年 TI 时就觉得打了10年就应该会停止了， LGD เดี๋ยวโดนแรมเพจ 结果 แน่ 是第ๆเฮ้ย 3年了。虽然ต้อง 是 รอดู TI 嘛，就是我还是继续的在打这多了，所以看吧。如果我儿子需要个需要他爸爸在的时候，我可以去花多点时间来陪他了。 เดือนที่ 3 แล้วนะครับ It's probably like 2. โอ้ขอบคุณมากครับ Yeah, it's 2 TIs. เป็นแชทแบบ Yeah, you're trolling me. No, I'm not lying. It's obviously a ช่วง troll. นี้งานเยอะมากครับ I've played 10 TIs. no ช่วงนี้งานเยอะมากเลยไม่ There's รู้จะ one thing จะ that you จะได้ can เล่น count on พาร์ท when หรือ you เปล่า see ยัง these กลัว guys อยู่ talk about Dota. เร่งปั่นงานอย่างเดียว They don't think about giving up because that competitive spirit, even if people say, guys, I'ma retire, they'll be back, fuck. It's not a thing. People just, I mean, it draws you in. Yeah, You got- I really liked you got hearing Kunjo. like how there's just a difference Kunjo between a นักลงทุน เดี๋ยวนี้ไม่ lot ล of งทุ the นแล้ว players were saying like I would go back, but I would change this, and then some of the other ones would be like I wouldn't want to change ลงทุ anything นแต่เรื่องไม่เป็น because เรื่องเลย mistakes build your ไม่เป็นเรื่องเหมือนเดิม future, or you don't want to change something that would have caused you to change the whole entire spiral of the future. So it's cool to see the differences how they all think about it. Yeah, it is definitely very cool. I mean, I say that people sometimes retire and they เรา come ก็ต้อง back. เราก็ต้อง When ปิ we ดให้หมด focus on the grand finals ahead of เรื่อง us, เหี้ยนี่ก็ยิ่ง there's อัน one นั้น name เนี่ย that is very clear there. because Zhao 8, TI champion of TI4, did really good. After TI6, he's like, you know what? เอาละครับ That's it for ไม่ me. It's ออฟ been a good ไฟมันตก run. Absolute veteran in the scene, of course. I'm gonna call it quits. So he skipped TI7. He skipped TI8. He skipped TI9. Guess what? He's back, gods. You can't take this man away. งานก็ต้องทำเกมก็ต้องเล่นใช่ครับ ต้องพยายามทำแบบนั้นให้ได้ ช่วงนี้ก็เลยสภาพนี้แบบดูไม่ได้ครับเป็นผีแล้วครับตอนนี้นอนเวลา3 ชั่วโมง The best drafter and captain of the region. Yeah. Okay. Let's see how the teams are doing. Let's see how PSG, LGD, and Team Spirit got to this moment in time and got to this grand finals here for the international team. The road to this place is unyielding. Paved in sacrifice and littered with fallen foes. Where a gathering of global titans once battled. And 2 contenders now remain. They have struggled. Wait, Portos again. นี่ไม่มีหน้านะครับเพราะตอนนี้อยู่ข้างนอกครับอยู่นอกบ้านเล่นมาแต่เสียงผมเครื่องมันเดินทั้งหมด Is
easy game. I don't think that was the voice line. And ส่วนอยู่ไหนไม่บอก endured. เอาเป็นว่าล้อมรอบด้วยสาวๆ The Elder ไม่พอ Titan, this will be difficult to defend, even with. Oh, the tether! Tether stun comes through with the bash. Carl takes the นี่ time. ไม่อยากเปิดกล้อง And เปิดมาเดี๋ยวได้ยินข่าว absolutely crushing their way to a Game 3 victory here. Conquering all challenges that faced them to earn admission to this final fight. Standing strong, controlling flight by Yatoro gets out of the second round of the chronosphere. Over to 1 million they go. JT drops the Echo Slam, but they're all falling on IGs and out to kill. For Yatoro, it's down to take a rampage for the Draw Ranger. Yatoro! They reach now for the province of legends to คนที่ answer อะไร a เอา call แมนไป to พันไม่ goodness หัว that วะ echoes across ไอสัต time. ว์เขาให้ผูให้หมูมึงไปพันด้วยหัวหัวละล้านทีมไอ้ทีมสมิลิตมันชื่ออะไรผมก็ลืมชื่อโทษทีมึงดูมาเมื่อกี้แต่ลืมชื่อแล้วคนที่อะไรเอาสายแม่ไปผูด้วยหัวเนี่ยทำนี้ใช่ไหมมึงเทพนี่เขารอบจริงเขาทำแบบนี้ One team will forge their own legacies. With the eyes of the world upon them and the aegis of champions on the line. What comes next can never be rewritten. But tales of ultimate glory never grow old. Grand Final. Oh, goosebumps! Grand finals time. Lizard, we got PSG LGD and Team Spirit in these finals. Did you expect that? Did anyone expect Team Spirit? Maybe there were a couple of odd ones out predicting Team Spirit in their brackets as the grand finalist, but after dropping early on into the lower bracket and PSG LGD just being on top, these are two completely opposite roads that led them here. Yeah, it's the team everybody expected in the finals against the team that nobody expected in the finals. Yeah, and this should be such a fun one because I think Spirit has absolutely proven themselves time and time again throughout this tournament. Not just to have any type of flukes or anything that people say. This is just pure talent on this team. So it's going to be crazy. You could write a book about the flair that Team Spirit is bringing to the table, from picking 13 different carries to having the most rampages on one single guy to improving tremendously through the lower brackets. Now, there was one thing that Toronto Tokyo actually ถ้าทีมสปิริตชนะเนี่ยโลกใบนี้แม่งคงวุ่นวายน่าดู ก็สนุกไง I don't know why ไม่รู้แม่งมาจากไหนใช่ไหมอยู่ดีแม่งมาชนะเป็นแชมป์เฉยเลยในวันนี้ but maybe that was because โลกใบนี้แม่งคงจะวุ่นวายภายผมน่าดู and Team Spirit has been crushing any other player that they have scrimmaged. Then yes, they would have said, yeah, Team Spirit, they got what it takes. I even got from Seb, he said they think that Team Spirit will have a better chance against PSG LGD in these grand finals, gods. Yeah, and I think the fact they've been able to make that deep lower bracket run, there's something to be said for momentum. A lot of people on paper would have pegged, Team Secret to be the favorite in that lower bracket match earlier today. But that momentum, when you're going through that lower bracket, it just builds up. Playing with confidence in Dota is something that's just so important. And for Team Spirit, it's not just the confidence; they've got the skills to back it up as well. They do indeed, Fogged. They do indeed. Yeah, the confidence is definitely a big thing when you go on the main stage and you have the balls to say GG easy after some games, let's be honest, right? And then also just the confidence as well in the interview for Toronto Tokyo to say things like that. Oh, people didn't really expect us to make it to this point, but we did. These are young bloods. They have to have that confidence, so I think that's always really good to have going, even when you're playing against legendary players. When Collapse was asked before the tournament, จอแดนรูเดนดูได้ปะดิมเซเตอร์อะไรประมาณเนี้ย he was the only one of his team that said lower bracket. There was no hesitation. It was you had to say it like within a second. It was upper bracket, lower bracket, lower bracket. No hesitation. I don't blame him because they're looking so amazing under pressure. This team seems unfazed by emotions completely in the booth. They're seemingly having a lot of fun and just crushing it. They actually played versus PSG in the last grand finals, the last tournament before TI. They took a game off of them, but แล้วแม่งมีเวอร์ชั่นหนวดสายลุ้งด้วยนะเฮียนี่ It's going to be explosive TI grand finals. I think so too. We talk a lot about Team Spirit, of course, because PSG LGD, they have already locked in their slot, had already locked in their slot for the grand finals yesterday, so they have had plenty of time
to prepare Hello. for their Hello, grand finals opponents. They were able to study and watch Team Spirit make it all the way through their fellow countrymen IG yesterday. And of course, this morning, we saw Team Spirit take out Team Secret there. So they've been watching, they've been studying, they're ready. I think Team Spirit is ready too, though. So it is about time to get these teams วันนี้ on มาน the อกสถานที่ stage. นะครับอุปกรณ์เลยไม่พร้อมแต่ยังพอไหวรอดูคนหัวเราย้อมหนวด คนหัวย้อมหนวดฮะ แบบไอ้ไปข้างบนเราเลยแหละ เอามันว่าอะไร มันบอกว่าถ้าทีมเกาหลีชนะมันควรหัวย้อมหนวดแบบจอแดนดูเดส For the first time เอามาควรดูเดสมันย้อมหนวดด้วยเหรอ ย้อมมันมีคนย้อมเป็นสีลุ้ง Eastern European team taking their place here in the grand finals of the international team Spirit. Have done some havoc in that lower bracket, and they are ready for their final boss in PSG LGD. Of course, Team Spirit, they got Yatoro, they got Toronto, Tokyo, Collapse, Mira, and Portugal, led by Cold Silent. Yatoro being the youngest player พี่ไม่เห็นตอน OG ชนะมันก็กัน โลกนี้วุ่นวายที่เป็น You can see him here, it looks a little different than his picture. แต่หลังจากนั้นมาก็ไม่มีอะไรนะ Donated his hair to the Dota. Let's see if it helps against PSG LGD. เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นได้ครับ LGD ผู้ที่เข้าชิงตลอด3 ปีซ้อนดูที่ปีนี้มึงจะได้สักทียังเข้าชิงตลอดนะ LGD แต่ไม่เวิร์กเลย บักจีน บัก เมื่อไหร่มึงจะเป็นแชมป์ เมื่อไหร่จะเป็นแชมป์ดีรออยู่เนี่ย บักจีน ถ้าปีนี้จีนยังจะแพ้อีกนี่พูดไม่ออกเหมือนกันให้ผมฟัง มันยุบอันนั้น ใส่ยุบทีมเดี๋ยวข้อมือนั้นหน่อยว่าเนี่ยข้อมือเลย เอ๊ะหรือว่ามันมีบ่อนกูมาแล้วทุกรอบทุกที ไม่มันบอลให้พันล้านเลย อ๋อเพราะคนจีนแพงไง เราพันล้านคืออาจจะได้ เรา ไม่ ไม่ บา รู้ ท ไงเราไม่รู้ด้วยว่าข้างในมันแพงเท่าไหร่ล้านไม่แพงคนละบาทหรอกมั้งใช่ไหม ใช่ไหมล่ะครับ อย่างที่มาก็ร้อยเนี่ยเอ้า For sure, we got Ame, nothing to say. Base BO, thank you. Y and แพง Challenge. 100 นึงเนี่ย And they will take their place in the booth as they get ready for their best of 5 grand finals. บอกด้วยว่า We 1 want ล้าน to หนึ่ง quickly highlight Ame, the carry player of PSG LTD. He came second at แค่พัน TI8. ล้าน He came third at TI9. อย่าลืมจำนวน He คน came fourth at TI7. I think it's about time. He has a good shot at making it a first place here. All 10 players and their coaches headed into their pods, headed into their booths. I think at this point, มันมี all focus, Fog, is going to be on that game. Absolutely. I mean, this is going to be a really cool battle of minds as well, too. As we mentioned multiple times, of course, when you get to go through the upper bracket, you get a lot of more information coming into these grand finals. So for PSG LGD, Xiao 8 probably did a ton of homework. He's probably got a lot to say to his team. And then for Team Spirit, this is you weren't expecting to just face PSG LGD. You had to make it all the way here. So now it's like kind of maybe last minute scrambling for some of these ones. So มันก็แล้วมันซ้อมแต่อย่างเดียวเนาะ ซ้อมแต่เมตาอย่างเดียวอะ ใช่ไหม เขาบอก What Puppy was saying, การซ้อมมีหลาย there's a เรื่อง couple strategies เรื่อง that หนึ่ง everyone เอ is เชียน เรื่องสามเรื่องสูงสุดเรื่องเอเชียน เอเชียน คือซ้อมเป็นบ้าเป็นบอ พ่อแม่เอเชีย They น have been under the เอาแบบไม่ต้องหลับต้องนอน for the last couple of months, right? เมื่อไหร่มึงจะได้ทีไอ Because of นาน that, Team Spirit พ่อแม่ is บอก going to be a little bit easier, and it's not just anyone that they're facing in the grand finals, but มึง still ไม่ได้ทีไอรอบ not นี้ a มึง lot โดน of ตัด time โซเชียลเค since ร the ดิต last เว้ย match that they had. Absolutely. เสียงเกมดังไปแล้วเสียงพูดเป็นไง Four players and a Yes, coach yes, that have been in these pods on the grand finals before. 3 of them ended up being victorious. But by the way, beyond a lie, they are those royal roaders that I talked about. This is actually their second TI. They've got a 100% TI win rate. เอาหน้านอกสถานที่ ค่อยปรับดีขึ้นไหมบอกด้วยปรับนิดหน่อยนะเมื่อกี้ At least a lot less, I think. น่าจะได้แล้ว In there, I think there is still that little bit of pressure that they've never actually, had their back against the Nissan wall. John, I think that's where, Spirit, they've made this lower bracket run, and there's all this extra info that PSG LGD have to look at, but when PSG LGD คือมันเล่นเมท่าดีมากนะพี่ drop a game พวก หายหัวเลย find themselves being เลิกเมตาหายหัว แต่ทีไอแม่งเสือมีแต่อะไรกันมาแปลกๆเขาเบาบอ that goes a long way. It really does. I think it's also
about time that we get these two teams on even playing field because of course Team Spirit the name like I know that there's a lot of มันมีแต่ที่แพงนะ they have seen PSG they've been to 9 10 if you also count LFY in that of course and they've had top finishes you know they do well for Team Spirit the organization อ๋อเนี่ยเห็นใช่ไหม TS ได้แชมป์รอดูสิก็โกนหัว so there are going to be a lot of people like who are these guys? But these guys, at the moment, they are. We can consider them on the same level as PSG coming into this grand finals. Yeah, absolutely. I mean, they've ปีนี้มีคนจากวิงร้อยแผนอยู่น่าจะพลิกแพงได้เยอะอยู่มั้งผมไม่ได้ตามเมตาด้วยเอ้ยอันนั้นโดตาล่าสุดมันไปยังไงล่ะมันเปลี่ยนอะไรบ้าง It's just really spectacular to see that these young bloods have been able to make it all the way here to grand finals after such a tough road. Lizard, how is it possible for Yotoro to have 3 rounds? โอ้ยเมตามันก็อยู่ในใจแหละใช่ไหม It's insane. Not only does he have 3 rampages, how many heroes did this man play? It's just ridiculous to think about it. Usually when you become a pro and you're young, it's because you have a couple of heroes that you really maxed out. Yeah. Like you played 500 games of some Jug, Sven, and 2 more extra heroes. This guy seemingly plays anything. And he's not just young, he is the youngest. Yes. The youngest player in the internationals made to the grand finals with such a hero pool is เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุด Incredible. Let's take a look at these 2 teams and compare them head to head to see who comes out on top of this one. Combined TIs, 6 versus 11. There's a big difference there. Most of the difference is going to be in the coaches. For Zaway, this is his ไม่กี่ครั้ง His first as a coach, by the way, interesting to note. For Silent, this is his 5th. 2 ครั้งที่เจอก็ชักผู้เล่นเดิมหรือเปล่า It's really cool when you get to hear the differences like that. But everyone keeps talking about like collapse in Yotaro. เขาบอกว่าแม็กนัทกับไทนี่บวกไรแค่นมาแรง I have to give him a push to so ก็ much. มันกลับไปอันนั้นนี่ He's the big one that I'm looking at where มันกลับไปเมตาเมื่อ4 ปีก่อน3 ปีก่อน KMR played it several TIs. เนี่ยแม็กนัทไอ้นี่ไรแค่นใช่เลยไทนี่ไรแค่นใช่เลย digging through like tier 2 teams for years and years. Yellow Meta Marines, Comanches, all these Empire. เลือกเล่นไปช่วงนึง Eastern European teams กลับมาอีกแล้ว he's here in the grand finals. เกนชินมี Beautiful story. It really is. I think a lot of people might remember. เจนจินมีชาย 40 กล้าเปิดพอลาสตาร์ไหมหรือเปิดปู่จงดีคำถามคือมีอาวุธอะไรอยู่แล้วมีธนูอะไรอยู่แล้ว And they still came top 8, which is absolute credit to being able to lead a team that has a fresh stand-in to be able to ชอบเล่นชายก็จริงๆชายมันอาวุธมันต่างกันไม่มากนะอาวุธฟรีทูเพย์กับอาวุธเวลไม่ต่างกันเยอะ เพื่อความเรียกอะไรวะเพื่อความได้ทะลุนะครับผมก็จะเปิดราคาแล้วราคาให้ดูเป็นระยะจะให้เห็นว่าราคาเป็นยังไงตอนนี้พี่ต้องเปิดใจตัวนี้นะเครื่องมันไม่ค่อยแรงมันแล้วเปิดโทรศัพท์เนี่ยอ๋อโอเคเปิดโทรศัพท์เปิดนี่ต้องจับต้องแต่หาต้องขึ้นจอเลยมึงนี่กล้วยแต่เปิดขึ้นจอจับแต่หาis always focused on the next game that they have to play. กัดยังไม่มีเลยก็น่าเปิดครับพอลาสตาร์ก็น่าเปิดถ้าลัดไม่มีต่อย Money doesn't matter. A counter argument for all the pressure that's on Team Spirit, I would say even that they reached grand final. แต่ชายมันเป็นตัวที่ไม่ต้องลงทุนเยอะแต่มันไปลงทุนกับซับ DPS เยอะกว่า Obviously, it's a lot, but at the same time, you're living the dream. You're enjoying yourself, and the momentum that they've got because of that, I think it's going to be a huge tailwind for them. Meanwhile, PSG LGD, they have a couple of accomplished stars, and I think the pressure is actually on them. Yeah, there can definitely be said. ซิลเวอร์เอ็ดมันปรับมาตัวคอออกทุกเกมออกชิ้นเดียวก็แรงแล้วต้องไปดูไม่เห็นเลยเมตาเปลี่ยนอะไรบ้างมาดูกันAnd this team has got all the pressure of an entire region. Can they bring it home for their country is the question. We're finding out. The draft is right around the corner. Spirit versus PSG ไม่ได้ครับโรมาเนียไม่ได้จัดก่อนถ้าจัดอเมริกาได้จัดนะเชื่อไหมรายการเนี่ยถ้าจัดอเมริกาได้แข่งก่อนเลยเสียไปจัดอยู่โรมาเนียช่วยไปมึงโอ้ถูกลงแรงขึ้น of the grand finals of TI10 I have here with me Seb and Notel and I just want to start with a question I mean Team Spirit มีคีย์ด้วยถูกลงแรงขึ้นมีคีย์ด้วยแล้วก็มีพาสซีฟคริติคอลด้วย
อ้าวมันเอาบอก2 OG มาทำอะไรเอามาเป็นคอมเมนเตอร์นี่หว่าลองฟังหน่อยสิครับ information. Team Spirit had to play more ไป games. 2 นึงตกรอบไปแล้วนะ I would have to say, looking at both teams also for what they are. สงสัยมาเป็นคอมเมนเตอร์ดีๆนะครับคือไหนๆก็อยู่แล้วก็อยู่เลยแล้วกันให้แชมป์เก่าเป็นคนคอมเมนต์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันโกงนะนี่พี่ชื่อว่าเอ็ดเนี่ยมันเอามาคาตาไลท์มันเอามาคาตาไลท์ประกอบมันเลยมีขี้ไงคือซิวเอ็ดมันต้องใช้คาตาไลท์แกมด้วยก็กลายเป็นขี้เฉยเลยทีนี้แต่ก่อนมันเป็นออฟเวียนสตาร์ไงแต่ก่อนมันเป็นกระพาอินที่มันมีมานานเจนก็ว่าอยู่สังเกตช่วงนี้เกมมันจบโคตรไป It is their bread and butter, the Radiant on Team Spirit. I mean, it has been, you know. เดี๋ยวนึกว่านั่งเครื่องกลับผมก็ว่าเนี่ยผมต้องแม่งกลับกันไปหมดแล้วยังอยู่เว้ยยังอยู่โรมาเนียกันอยู่ไหนก็อยู่นึกว่าเศร้าใจไหนก็อยู่แล้วก็อยู่ดูไปเถอะวันนี้นะครับให้เกียรติแชมป์เก่ามาเป็นคนช่วยคอมเมนเตอร์จะพากให้ฟังคนที่แพ้มาพากกำลังหัวร้อนกำลังอะไรโอ้โหยังไงวะเดินไปเดินมาเหรอเนี่ยเดินไปบอกก็เลยมึงเดินไปเดินมาไหมเดี๋ยวมึงหยุดก่อนข้าเจ้ากำลังเตรียมงานอยู่มึงหยุดเลยมึงนี่มาเนี่ยอีกสัก4-5 วันเป็นไงจะเป็นไรไปมาเลยยังไงก็พวกมึงไม่มีงานทำอยู่แล้วก็มันก็เดินไปเดินมาอยู่ในห้องส่งนะคุยพวกมึงอยู่มาเนี่ยนะครับงานนี้พิเศษหน่อยนะครับได้อดีตแชมป์เก่ามาเป็นคอมเมนเตอร์ในรอบชิงอดีตแชมป์เก่าฟังแล้วมันรู้สึกเจ็บๆนี่ก็ไม่รู้ Because if not this, ET and Tide could. There's so many lanes that you could go into. If they pick this casual gyrocopter, I think the lane could be atrocious for them. I think there's a little bit of a tournament thing, right? Because teams when they picked out, they've been banning out the Ursa against them in the second phase. I think Ursa one of the few agility carries that can match up against Outer Titan. You know, you have the ultimate to get through. Exactly. He can't man up on the lane. Even he can't. His aura doesn't pierce in range. ชี้ดูใครคือตัวโต้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าใครคือตัวโต้เดี๋ยวชี้หน้าให้ดูนะครับนี่คือเด็กมันมีของไอ้นี่มันไม่ได้ดีแต่ปากเว้ยมันไม่ได้ดีแต่ปากฝีมือก็ดีที่รอบนี้มีดราม่าไหมก็มีแค่แบบโดนอีแซบไปทีนึงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากโดนอีแซบไป1 ทีก็บางโอจีโดนอีแซบไปทีนึงคือมันก็กากอีแหละแบบกากเกินจะโยดคนนี่สิคนดูมันถ้าคนดูอยู่คงจะกว้างอยู่แบบไหนหน่อยมากกว่านี้Or you RP the Tide and he's gonna get the Ravage off anyway. So you're kind of setting up the Tide for a great โตเกียวคือเรา as Magnus. นี่ปัญหานี้นะครับคือมนุษย์อีแซบนะครับบางนี่คือปากดีมากอู้แต่ฝีมือจริงฝีมือดีจริงถึงปากดีเลย for LGD to go for. เก่งโคตรนะครับคือเป็นเด็กที่ฟอร์มดีสุด I think where Magnus has been completely ignored. ดูสิว่านัดจริงนี่จะมีอะไรไหมกูอ่านชื่อมึงไม่ออกไอ้ฮามึงใส่ซับไตเติ้ลด้วยใส่ซับทีซับ please ซับไตเติ้ล please There's a Yatora hero. I don't know if we've seen. Has he played TI10? มึงคิดว่าพวกกูอ่านออกเหรอกูเก่งขนาดนั้นเลย He does. ไม่ร้านจริงไม่ร้านเขาพูดตัวเลย Thinking really hard about it. It's like what? นี่ผมนี่ชื่อง่ายมากวายจบชื่อไม่โคตรง่ายอาจารย์ว่าหยีก็ได้แบบตอนแรกมันก็เป็นเสาอ่ะยี But there's also heroes in Dota. เสายีนะครับ Really annoying. Team fight is also something. ก็ YI can be good versus Ursa later on in the game. มันนี่อยู่นานอยู่มานานแล้วนี่ไม่มีอะไร overwhelming quite often. Why is also one of the top heroes of this tournament. จับใจความได้ว่าโอจี2 คนพูดเลยไม่ได้ฟังเลยพี่ฟังแต่ผู้พี่พูดเนี่ย So what I see at the start of the draft, we have pretty strong lanes come out from IO Ursa, and there's a lot of team fight come out from Team Spirit. Is it something that you guys think about, like how you want to match the team fight? ก็เขาไม่ทักษะผู้เล่นแหละว่าคนนี้ก็เก่งอะไรยังไงทีมนี้มันมีทักษะอะไรดีกว่าใครยังไงเก่งด้านไหนไม่ได้จุดตีนแบบค่อยๆใช่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่มั้ง They abuse positioning, they abuse vision. โตลอนโตกับยาโทโร่นี่แม่งแบกหลายเกมแล้วตามมาแต่ละเกมเพื่อนมันโตลอนโตคือไอเด็กหน้าตีอยู่ที่รัสเซียส่วนยาโทโร่คือไอหัวละลายไอคนที่มันเอาผ้าแมสไปผูกหัวเขามีผูกหูมันมาไปผูกหัว You will need these timings in this game. นี่ก็เป็นแว่นตา Because if this is งัดหัวเลย เป็นแฟชั่น all of a sudden it looks super. เฮ้ยพวกนี้มันฉีดวัคซีนหมดแล้ว Your heroes are really trash. But if you actually get Ursa to หูของไปพันหัว he can destroy the enemy. ชอบ8ชอบ8นี่เขาที่มา08ชอบ8เซียวครับท่าลมครับอนิโม Ursa's just going on Tide. He has Aegis. Tide doesn't want to click Ravage. The whole team fight changes completely. This is why if they can get the Ursa to his timings, he can break a Tide. If they can't, and these things are going to be decided with the second phase. That is coming up. It's going to be decided with the laning setup.
And I do also want to mention how เขา these เจ๊ง two นี่มัน teams, เก่า in นะ my ครับ opinion, เดี๋ยว are นี้เขาไม่ใช่แล้ว two ก็หนังฮ่องกงไม่ก่อนที่เราดูกันเด็กๆนะพันธมิตรภาคนี่ก็มีแต่เกาเด้ง for every โต opening. ขึ้นไม่ได้ยิงเลยเกาเด้ง You know, every angle they're gonna ยิงจะแชมป์ไหมก็น่าเห็นใจนะถ้าไม่ได้ว่าไหม ให้มันได้หน่อยเถอะ ใช่ไหมถ้า LGD ไม่ได้มันก็น่าเห็นใจคือไม่มีปีไหนที่จะฟูขนาดนี้แล้ว แบนเบน some Wyvern Magnus, but they didn't commit to making that strategy work. I think Secret's early roach and early timing strategies were some of the fastest and คือเล่นได้ดีเล่นได้ดุเดือดดุดันที่สุดแล้ว อย่างน้อยๆโดต้ามันก็เลื่อนตัวไม่นาน Also another way to see it. ใช่ไหมครับ ไม่เราดูได้เรื่องได้ A little bit slower. เรื่องได้เลยเรื่องได้กับเอลเยอะ 15 to 18, you got your. เอลมันแข็งเท่ากันนี่ You're very happy. Ursa doesn't. นึกว่าแอลที่เลือกมาโดต้าเลือกนะ ได้เรื่องได้ Roach a minute 12. These things. ไม่แต่มันก็มีเวลาอยู่นะ มันมีพลิกตัวเองกับพลิกรวม ใช่พลิก มันก็เลยไม่เลือกไม่เสร็จที I want to mention how you see LGD's approach on the second phase, right? ไม่ว่าอะไรก็ตามเจอสตาร์คาเข้าไปจบแล้ว โอ้ย มึงเลือกกันอยู่นี่จบแล้ว กลับบ้านเข้าไปเนี่ยอีมันดึงหน้าตึงมันสัมภาษณ์แล้วป่ะเนี่ย โดยเฉพาะอะไรนะไอ้เซิร์ฟกับเซิร์ฟพวกมึงเล่นกันเกิน2 นาทีให้ได้เลย จนป่านนี้ 2 นาที 3 นาทีจบมอง Second pick meaning Team Spirit, they are past the danger zone. อะไรแค่มาอีหลีนี่แหละครับ Taking this lion, first of all, it gives actually Tide a better lane against Ursa. It's แล้วก็ going ไม่ to แบ be นกันทำไม the aggression from เพราะ Ursa. มันต้องมีอะไรแค่ แต่มันจะมีตัวหน้าแบนมากกว่าตัวอื่นหน้าแบนได้ Ursa can buy the shard, he can buy Aghanims to get away from stuns, but Hex is immune, kind of. He is not going to be able to get out of Hex. So LGD now have a very clear fight condition, which is they get the fight on the Ursa, they Hex and they burst. ใช่ไหมตาครับอันนี้กลับบ้านแล้ว Sorry, Team Spirit. ตาครับแม่งจับมือกลับบ้านแล้วเวลานี้ อันนี้กลับบ้านแล้วไม่ต้องห่วง ยิ่งถ้าเกิดไฟนอลเป็นเซิร์ฟนี่คือจะอะไรเป็นอะไรที่แบบจบโคตรไวอะ เตรียมกลับเลยไอ้คนดูไม่คุ้มค่าบัตรคือบัตรประมาณนึงได้ดู100 มันน้อยจริงๆพี่3 นาทีแค่นั้น เดี๋ยวจะ100ค่าบัตร1,000 เว้นแต่ว่าจะเป็นสกาเลตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผู้เล่นบางคนมันเล่น เทียร์เล่นเทียร์สูง พวกนี้มันเล่นนอกเบต้าไม่ได้สนใจว่าจะอะไรแต่ถ้าเป็นรอบไฟนอลยังไงก็ไม่ได้ครับ แต่ว่าแบบเขาเรียกว่ารีเวทันชื่อเดิมชื่อรีเวทันที่หมายชื่ออะไรวะ ในตัวนี้ ปลาเลย There's one thing that I see though with ชื่อเดิมชื่อรีเวทัน so now it's ชื่อเหมือนชื่ออะไรวะ another bite ไม่รู้บางเนี่ยเรื่องเกมเหมือนกัน but sleep might be very good. What ที่ about มันลาเวทได้นะลาเวทก็คือถ้าอันติรอบ maybe ตัว that's what they're thinking. อันติแล้วตารอบตัวมันชื่ออะไรวะ Because เป็นน้ำขึ้นมา they don't push out lanes very well. คือชื่อเดิมชื่อรีเวทันใช่ไหม Showing clear waves. That's not what ชื่อ Ursa เดิมใน does. โดต้า West เก่า Black ๆที่รีเว to ทัน a certain extent. So ก็คือ the มั way น this จะ game Thai should Hunter develop in the Hunter late game is ใช่ Naga is going to push out all the lanes. Already making King it really of hard Europe for LGD to find the fight that they're looking for. แล้วก็ตัวดีครับตัว They bite the Ursa and they're ready for the จะ fight. เจอบ่อยๆหน่อย Sleep is going to happen. พวกเนี้ยหน้าเดิมๆเท่านั้นแหละ Fight on their ground. นี่คือตามเมตาเน้น ไม่อันนี้มันเป็นเหมือนกับตัวเปิดมากกว่าพี่มันจะเป็นเมตาไหมก็ไม่เพราะว่ามันเป็นตัวที่พี่เจอตลอด ไม่ว่ามันจะเมตาไหนมันก็จะเจอพวกเนี้ย แต่เพิ่งเคยเห็นนากาวันนี้หลายวันที่ผ่านมาเขาทำสถิติแล้วว่าไม่มีใครเลือกนากาเลยวันนี้กูได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วกูได้เห็นหรือว่าเกมแรกนะแต่มึงการอ่านกูจะสู้ได้เกมแรกก็กูจะได้ยังไง There's a few things I think that Team Spirit they're also radiant right now. Naga wants to live in the dire jungle. มันเบสออฟอะไรครับ cut these two เบ waves สออฟand push them away. อ๋อนี่3 ทีโอเคเบสออฟ แน่นอนยาวแน่วันนี้ยาวแน่นอนแต่3 เกมรวดไปไม่แน่ ทีมสวีทบอกก็มาดิวัยรุ่น ได้เลยคือหลายคนอาจจะเชียร์ให้จีนเข้าเลยแต่ผมอยากให้จีนชนะมากถ้าไม่ชนะแม่งคงโลกวันนี้คงจะวุ่นวายปั่นป่วนเขาเรียกเข้าสู่ยุคอโพคาลิปส์ได้เลยโลกวันนี้แม่งคงจะมั่วซั่วได้ดูถ้าจะมีชนะขึ้นมา Which draft, like, from your personal perspective, which one would you prefer to play? I mean, we don't have the last picks yet, but I mean, I feel like LGD they have a way to snowball the game. That's how I see it. You know, the Ursa IO timings. และมีสปิริตมันเลือกหน้ากาจะเรียนด้วย I do feel like this is one of the first times มีอะไรสุดท้ายแน่นอนนะครับ I don't ในการจะเรียนไม่มีใครเลือกเลยในตัวนั้น ทำไม LGD I มันไม่ maybe มี even โล give โก้ the สอง upper hand on Team Spirits. ก็อันนึงก็ปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วทำไมฝั่งนี้มันไม่มี ก็ไม่มีกฎมันก็เลยทำได้มันไม่มีกฎหรือว่า อ๋อหมายถึงว่ามันทำเอาโลโก้ให้เป็น2 อันอย่างนี้เลยในโลโก้ ในเซลที่ให้มาในบล็อก โอเคเข้าใจแล้วครับ ไอ้ซ้ายคือทีมฟุตบอล แมวไง ไอ้ลูกฮันบอลเกอร์ทีมฟุต คือบ อล เข้าใจครับเข้าใจ ไอ้ LGD คือเอาขวามือ แต่กูไม่เห็นมึง มัน ช ไม่ นะ มี สัก ก ที ฎใช่ไหมนะ กูไม่เห็นมึงชนะสักที ผมเห็นมันชนะใครเพียงไม่ได้เกือบ
sense that it's a mid hero that can get very เรื่องของเรื่องคือมันไม่มีกฎใช่ไหมอันนี้ก็ไม่อาจจะบางทีเขาบอกก็เห็นได้แล้วบ้างเนี่ยถ้ามันมีกฎเขาคงบอกแล้ว mid laners, if not the best mid laner in the tournament, and I'm sure มีฟุตบอลหลายทีมนะพยายามทำทีมก่อน with the mid lane and แต่ stuff. มันก็เป็นช่วงที่มันบูมเลยพี่ตอนนั้น ก็มีหลายทีมแมนยูก็มีนะแมนยูไม่ได้ทำเกมฟุตบอลนะหมายถึงเกมประมาณนี้แหละพวกเกมนั่นนี่เรนโบว์ซิกก็ทำลิเวอร์พูลก็ทำบาเยิร์นมิวนิกทำหมดอ่ะ I don't think Naga is the one you look for to crush the team fight. TI แม่งมีแต่ทีมจีนเต็มไปหมดทีมจีนยังไงมันก็มี LGD อ่ะ LGD ขึ้นมาอยู่ดีปกติครับเรื่องปกติครับไม่มีจีนสิแปลกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่จีนถูกแล้ว forcing TPs มันเทรนนิ่งเลยไม่เชื่อ like economy wise. And this is going to lead to more openings. Naga can maybe join the fight, get an early Scotty, like join. ดี เกาหลีมีแต่เฟรนชายครับทีนึงคือตัวไม่มานะคือแบบไม่มีคนเกาหลีแต่มีแต่เฟรนชายแต่เทเลคอมเลยเพราะเทเลคอมอะไรเขาสักอย่างทีนึงนั่นแหละก็จริงๆพี่มันเป็นไอคอน2อย่างเลยแล้วก็2อย่างมันหรือว่าไม่เกินที่เดียวหรือว่าก็อยู่ในขนาดมันอยู่นะครับไอคอนทีหนึ่งก็ทีมเดียวกันกับ LL เนี่ยแต่ไม่มีคนเกาหลีนะครับ And Naga will force LGD to split up. They will force them to. They're gonna cheat the map. They're gonna create more situations for LGD to fix that. They have full control of the game. This is why the laning phase is gonna be. เดี๋ยวว่าออกตังค์ให้เรือเอาคนเก่งมาทีมว่าหน่อยนะให้มันยืดเยื้อแล้วดูเล่นใหม่ I would say it's even more important for LGD to actually have good lanes for the sake of their own timing. If they don't get this Ursa threatening the Roche around minute 10, this means คนไทย1คน the whole game is going to slow down and not going to get these waves. แล้ว OG มันเป็นไรตกไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าตกรอบแรกๆก็ตกรอบลึกอยู่รอบ8ทีมเลยตกก็ไม่เร็วหรอกเพราะว่าถ้ามึงไปดูฟอร์มก่อนหน้านี้ก่อนที่ TI แม่งโคตรเที่ยเลยใช่มันมาได้ยังไงไม่รู้มันได้ยังไงสุดยอดเลย แล้ว แล้วแม่งก็ไม่ใช่กระจอกได้ตั้ง8ทีมไอ้ TI 8อ่ะมึงมายังไงเนี่ยมึงแบบทีมคนร่วมทีมหายเบิดฟอร์มมันนรกเลยมินี่แย่กว่านี้ต้องไปอันนั้นด้วยนะต้องไปอันนั้นกันใหม่นะต้องไปขั้นเลือกกันใหม่ด้วยนะคือมันไม่ติดขั้นเลือกขั้นต่ำที่สุดนะต่ำสุดอ่ะแม่งต่ำของต่ำที่สุดแล้วไม่ใช่เซอร์กิตอันนั้นด้วยนะพี่คือเที่ยตัวเที่ยวสุดท้ายอ่ะวันนี้พ่อมึงตัวเที่ยวสุดท้ายแล้วนะที่ฉันจะมาได้วันนี้ก็ยังได้ของเขาปีนี้ก็เช่นกันแต่ปีนี้ไม่มีปฏิหารปีนี้มันก็โคตรแย่ผลงานในเมเจอร์ทั่วไปโอ้โหแม่งกับแมวเลยที่เกาหลีมันไม่มีโดตาเพราะว่าเขาเข้าไปไม่ได้เกาหลีมันจะเป็นแบบนี้ครับเวลามันเอาเกมอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเป็นคนเกาหลีเอาเข้าไปอย่างสมมติ StarCraft เนี่ยมันจะเป็นอะไรบริษัทอะไรนะเอาเข้าไปนั้นคือมันจะต้องมีคนเกาหลีพาเอาเข้าไปแล้วก็ไปทำเองไม่ใช่ว่ามันหลังมาปล่อยมาใช่ถ้าเป็นเจ้าของเป็นฝรั่งมาทำไม่ได้ไม่ให้มันต้องเป็นตัวพวกมันเองทีนี้โดต้าเนี่ยเขาคิดอย่างนี้ไงคือวาวเขาจะทำเองหมดทุกอย่างกูทำเองใช่แต่ว่ามันจะทำเองนี่ไปพูดกับจีนไม่ได้จีนไม่เอาแต่จีนมันมีอำนาจการต่อรองเยอะไงเพราะผู้เล่นมันเยอะแต่พอพูดกับเกาหลีบอกกูก็ไม่เอากูทำแบบจีนแต่ว่ามันก็วาวบอกกูไม่แคร์กูแค่เปิดเซิร์ฟเวอร์ของมึงจะเล่นมึงไม่เล่นก็ได้เรื่องของมึงถ้าพี่ทำแบบนั้นมันไม่เล่นครับคนเกาหลีจะไม่เล่นครับถ้าพี่อยากให้คนเกาหลีเล่นพี่ต้องตีตลาดเขาต้องออกตัวเลยนะต้องใช่ครับต้องมีใช่ครับมันต้องมีแบบนั้นมันต้องมีการโปรโมทเพราะว่าเขาเล่นอยู่ในร้านเกมแล้วมันเป็นแบบเน็ตคาเฟ่เขามันจะเป็นพวกที่เหมือนที่มันมาทำในช่วงหนึ่งบ้านเราอะอะไรนะไอพีโบนัสอะที่เล่นที่ร้านเกมแล้วได้โบนัสคู่นี้นั่นเยอะแยะไปหมดไอพีซีแบงของเขาคือแม่งมันต้องทำอย่างนั้นมันถึงจะได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนฝรั่งไปทำมันใครมันจะเป็นรู้เรื่องใช่ป่ะขนาดเลยมึงเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยแถวบ้านกูชั่วโมงละ100คือความหมายก็คือพี่จะไปทำในเกาหลีใช่ไหมพี่จะทำโดต้าใช่ไหมพี่ต้องแจกของแจกอะไรตอนพี่ไปเล่นร้านเกมเขาจะได้เลือกเล่นเขาจะได้ไปเล่นที่ร้านเกมมันเป็นเหมือนแปลกอ่ะเหมือนบ้านเราก็ทำในช่วงนึงเลยเดี๋ยวนี้ทำแล้วไอพีโบนัสนะนึกออกไหมมันก็เป็นรู้ที่มันไม่จัดประจำนะใครเป็นสมาชิกของอีทอมแม่งจัดการแม่งทุกเดือนนั่นแหละคือใหญ่มาถึงเทพเลยคือเขาได้อิทธิพลมาจากทางเกาหลีเขาทำมาก่อนเลยทำด้วยใช่ก็เลยทำด้วยแต่มันใช้ได้ไงของเขามันใช้ได้โอ้จริงไม่มีอันน่ะก็มีภาคนึงเมื่อประมาณต้นปีมั้งใช่ไหมที่มาเล่นกับมันจะแบ็คก็ไปแล้ว
If they สง can สัย get จะเป็น Naga ออกรายการเดียว back, พี่ then เช่น I can ever ไปซ้อมนะออกรายการ โอ้ยกูจะไปเป็นเชฟพวกมึงก็มาลากคอกูกลับมาฮะ Excited to กู see กะจะไปต่อยปากก่อนเดิน Yatoro just continue to show off his burst. กับข้าวนานว่าแล้ว This is crazy here. มันนานนี่เลยนะเฉย Naga Siren coming out. I mean, ก็ดีที่งานมันได้เงิน can play on all มัน the ได้ list of errors that he's pulled out so far. There's no reason to doubt that he can't pull out a top tier performance on any of the carries available in the game. Yeah, absolutely not. I mean, เอลแข่งเวิร์แต่เป็นช่วงมันยังเป็นแมตช์แรกๆอยู่เดี๋ยวแมตช์ชิงอาจจะมาครับอาจจะเจอกันใหม่ คือทีนี้พอสตาร์คราฟมันแตกเพราะบักไลท์มันโปรเกมใช่ไหมไอสปอนเซอร์ต่างๆของเกาหลีเขาก็เลยย้ายไปเกมอื่นแล้วตอนนั้นจังหวะนั้นแอลมาพอดีบางคนทำลีกสตาร์คราฟก็ไปทำลีกแอลมาดีเลยมาเสียบเลยผู้เล่นสตาร์คราฟตอนนี้โดดออกหมดครับไปเล่นแอลหมด When you come into a series or เดี๋ยวเอลน่าจะเสาหน้าน้องรอบจริงถ้าไม่เหนื่อยหรือถ้าไม่มีธุระถ้าคุณปีเตอร์ยังมีแรง ไม่น่าจะเหลือ ก็จะจัดรอบชิงเอาให้ดูอีกรอบ What is the best way to tackle this team? คือแอลมันมาผู้เล่นส่วนใหญ่มันมาจากนั่นนะพี่มาจากสตาร์คราฟสองนะ ถ้ามึงเล่นสตาร์คราฟได้เล่นเกมหาได้หมด ได้หมดเกมแม่งอย่างยาก เกมเอาไม่ใช่คนมาเล่น You aim for Yatoro and then you have ไงพูดต้องเล่นมัลติเพลเยอร์ด้วยจนคุณจะเอานิ้วตีน heavily due ยกให้ they play so on the จีด้วยนิ้วตีน When I look at the team tournament, I feel like what Spirit has done that no other team does nearly as ครับ well. เกมที่หนึ่งกำลังจะเริ่มแล้ว They control vision. มาดูกันว่าเกมแรกจะออกไปแนวไหนนะครับสำหรับ They ทั้ can งสอง fight ทีม into wards and they understand when they have to avoid it. So แต่แอลมันก็รางวัลไม่เยอะเท่า โอ้ดีเดียวพี่ ใช่ไหมครับ ระวังดิดมาก คือ TI นี่มันเป็น e-sport ที่รางวัลเยอะที่สุดในโลกแล้ว วางอลังการ ใช่แล้วมึงเอาเงินคนเราเงินกู้เลย เงินกูเลย ทีมที่หนึ่งได้70 ล้านเองเอล ใช่ไหมครับ มาครับอ้าวเกี่ยอะไรพวกเนี่ย I mean, this looks very เปิดฉากมากูก็สโมกใส่กันเลยหรือมันจะฆ่ากันหรือเปล่าเนี่ยมาดูกันนะ อย่างนี้แหละพี่มันเปิดอย่างนี้แหละ เปิดฉากมากูสโมกใส่กันเลยนี่มึง เฮ้ย40 ล้านเหรียญเลยเหรอเฮีย ปีนี้เยอะกว่าปีเราอีกเพราะ มันก็ขึ้นตลอดอ่ะ อันมา2 ปีเลยมันอันมาเถอะมาครับเปิดฉากมากูสโมกใส่หน้ามึง มันก็อย่างนี้แหละพี่ ไม่มีกูไม่เคยเห็นเปิดมาแล้วสโมก Get ก็สโมกไม่เคยเห็นเปิดมาแล้วสโมกใส่กันกูไม่เคยเห็น ignoring the tide ravage or even fighting without the wolf bite from the Lycan. That's หรื when อว่าจะเอา they're เฟิร์ส focused. บัตรให้ได้ I'm expecting all ภายในวิกแรก after the laning. ไม่ได้แล้วไม่ได้ เก็บรูนได้ก่อนนะครับ Can't wait to see it. Here we go, ladies and gentlemen. Mày Finally lại getting into the action of Game 1 beginning between Team Spirit and PSG. เขาก็กดฝั่งนี้ก็กด Let's see if that chaos starts หมดไปแล้วสโมก We แย know กย้ายแยกย้าย แยกย้ายครับ วงแตก วงแตกครับ ยังอยู่ กะว่าจะมาฆ่ากันเลยนี่ คลิปมันยังไม่เกิดใช่หรอก Yeah, and straight away. ใจคอคือมันจะฆ่ากูรู้มัน ก็มันก็จะฆ่ากันนั่นแหละ จูบไม่เจอครับไม่มีใครเจอใคร ก็มึงสโมกทั้งสองฝั่ง มึงก็หายตัวทั้งคู่ From LGD. Look, what you got, man? Spirit are so on top of all of the small things that will give them any sort of information advantage, where they will have more vision than their opponents. See if they're able to maintain it throughout the early stages of the game, where it's very likely for those movements to be coming from lane to lane. สุดท้ายแล้ววันนี้ไม่น่าสุดท้ายไหม Both teams แมตช์สุดท้าย avoid one another here for the bounty runes. Bit of a poke onto แม Maposha. ตช์นี้3 ใน 5นะครับ We'll ดู still กันว่า get จะ the 3-0จริงๆไหม bounty rune. In fact, หรือ 3-2เนี่ยก็ผม bounty runes to start things off here for Spirit, so a bit of a cash bonus to begin the lanes with. ถ้า 3-2 อาจจะไม่ถึงนะครับ They อยาก find เมา information of where ง่วงนอนก่อนแล้วกันเลยวันนี้ LGD brought to which runes, and then they can split up their heroes accordingly. เนี่ยแต่พอมันอยู่ในเกมมันมองไม่เห็นเลยพี่ไอคอนแม่งเล็กเกิน Let's look at some of these matchups. The mid lane, Come on, Oliver. Mango versus Fancy Voice, Man here. Toronto Tokyo versus nothing to Yeah. say. มันเลยไปด้วยดิมันเลยขอบเหลืองไปด้วยเห็นไหม I think most likely it's going to be a pretty farm-heavy lane. I don't think really either of the two heroes are going to aim to kill. มันเล็กมาก They're จ going to ริ be ง able ๆเล to ย try to push out the wave, ไม่เกิน control the runes, and then ไม่เกิน around 6 minutes when the real runes spawn, that's when you'll see both the supports ทำเป็นหาก็ได้ว่าจะเกินป้อมอันเนี้ย and Voice Spirit really rely on that rune control. I'm looking at both sort of the side lanes, the two carries, Arme and Yatoro. Who's going to have the easier time? I think if you take a look at top lane, you see Ursa against Tidehunter is generally a pretty good lane matchup because you think of how the Fury Swipes stack up on him, and they have the sustain to tank the harassment that's coming out from Team Spirit. So I think as they level up on the top lane, I imagine the Wisp Ursa will do fairly well up top. เดี๋ยวนี้มันมีไก่ With 5 that ตัว said, I เลย think นะ Collapse is still going to have a decent game. แยกกันไปเลยแล้วกัน I mean, Yeah, Collapse Game has L. definitely been that solid rock of a player for Spirit time after time. He's been the one that they have. Yeah. Been very happy to give that 600 ล้าน prioritization, get his game into a good shape so that he can be 600 the one to 1,200 ล้าน lead ครับ the charge into the team fights. รวมไพ่พูนะ Action off for 600 Spirit. ล้านก็คือคนที่ได้ที่หนึ่งแล้วมั้ง Yeah,ใช่ absolutely. ที่หนึ่ง And bottom 600 ล้าน lane, Yatoro's Bạn kind of mày playing có this nói là- type of laning where Rùa you're hết not going to be 1,300. pressured at all. Team LGD's Chưa buồn priority nữa. here is first trying to get their Lycan Chưa buồn đi farm ra bài. and make sure that they're like playing for their own farm. Chứ So không phải. Yatoro's going to have a great start.
And he has the ability to farm the jungle because he has the ability to both push out the wave and from the jungle camp. So I expect Yatora to be leading the net worth charts as soon as we get into around the 5-minute mark of the game. One of the reasons why Yatora has been as scared as he can, even if the lane was a tough one, he always seems to be able to recover. So the fact that he's going to have a decent time to start off things, you know that he will be on track to hit some pretty insane CS. It really is going to be completely down to how much PSG LGD can find in terms of getting their Ursa involved in the kills early on. Yeah, absolutely. And it's just some very going on, but you can tell already. แต่ว่าก็เสียเรื่องในป้อมไม่ดีหรอก Very good farm on all มัน three. เป็นแค่ตัวสำคัญอยู่แล้วตัวหาเนี่ย Certainly showing so far here on the early CS. แต่ก็ได้เฟิร์สบัตก็ดีนะถ้า Pause for เอา PSG ได้ LGD, just struggling a slightly bit more. It's very early days though. But a lot of levels coming in LGD's way. Like this Lycan is doing surprisingly fine. He's not really getting pressured that much by the Naga. จบเกมมีพรีวิวสเกิร์ตไหมพีเตอร์ไม่ได้นะครับ but hasn't been able to get a pull to get the lane control back. So the Lycan's getting a lot of farm. Why is able to just rotate around, moves to the mid lane, opens up the small camp. And like we talked about, right? ตอนแรกก็ว่าจะนอนนะเนี่ยโอ้ยอะไรวะ can push out the wave the most and then go farm คุณ the โจ small มา camp. อันนี้เลยครับ ออกมาsmall camp to make sure that he can stay even with the void spirit. And when you look at some of the tools they have available both sides with their supports, do you imagine once the 6 is there for the mids, we're going to have sort of a collapse on the mid lane to try and get the early objective? Or do you think it's going to be all about reacting to the side lane? I think it's going to be important to get the rune. Like whoever gets the first rune of the game is going to kind of get to decide what happens. You get your own refilled, but you also have the ability to make your own. Could be in a bit of trouble here. We're trying to hold back a bit with the X. He's got the stick shot, but he's going to run down here. One more else to it. Can he close the gap? ไม่โดนเอ้ามันไม่น่าหันกลับมาสตันเนาะหนีเราไม่ได้นั่น A whiffed ability, and that'll give up first blood to PSG LGD. Yeah, and Collapse isn't out of the woods quite yet. Is hungry. In a bit of an awkward position ใน now, โอแล้วนึกถึง Collapse. คิวลิงPOE เลย Stuck behind the tree line. ยัง We'll see how ไม่ he เห็น gets his way out of POE it. ยังไม่มาเลย Does have a TP a little นึก short ถึ on ง the POE ได้ mana. ไง He'll have it back up now. Should be able to walk his way back round, but a great bit of aggression there from PSG LGD. Just opening up some space for Army to return to farming. Yeah, absolutely. And you notice that LGD are keeping the lane control up top. So this puts Tide under constant pressure. And you never know when they might make some sort of move and try to kill him. And that forces Mira to stay in the top lane. While if you look at Y, you notice that he's just rotating around constantly. He has the freedom to move wherever he wants on the map because the lane is so pushed out by the way that the Naga plays and the Riptide shoving out the creeps. So the Lycan can freely farm under his tower. And the Disruptor has the freedom to decide what he wants to do. Let's see what that call's going to be. We'll come in mid here. Toronto Tokyo taking a bit of harassment on the Thunder Strike. Nothing to say. Stepping right up to him. There's a Reverend at the ready though. Toronto Tokyo. Pulse. And great usage there of that armor. He uses the health damage of Resonant Pulse to bottle up to make sure that he's not within the kill range of the Swashbuckle from Pango. Some good early pressure though from PSG LGD, forcing Toronto Tokyo to be very cautious in that mid lane as early as it is, just 5 minutes in. Yeah, absolutely. And I think when you think about Elder Titan, you kind of think of him as a lane dominant hero. You want to abuse the fact that LGD have no stats. But because of the constantly being shoved into Lycan's tower, the Elder Titan hasn't been able to abuse the lane. Nice bit of micro from Vic. Yeah, no, grab himself a free โดน curry. กัดไก่ตาย As the walls chase down. กัดคือเรียก Baby faceless Rex. Up top, Collapse is also taking pressure now. So again, the freedom of Y, he's just allowed to rotate to mid, set up some pressure on the Void Spirit. Now he's up top, making sure he's just in their face and forcing them to react to his movement. Yeah, he is all over the place, Y. Yeah. Spirit, they've definitely got to try and do something in return. Yeah, they themselves bring the 2 supports up to top. Just sort of figuring out what to do about this roaming disruptor here in the early minutes of the match. Yep, here we go. First fight for the runes. Where is it going to spawn? Top or bottom? LGD คอมโบม้าหมี It is going to be down bottom. It's going to go straight into the bottom of Toronto Tokyo. So very nice reprint to fight with, but already up top. Spirit, they'll have his mirror. ม้าหมี Yeah, it's a DD Toronto Tokyo though. Let's see how he can respond back with it. Because now you have a Pangolier with no mana, and he's going to be aware of it. So he knows that he can make his move here, and the Pangolier won't really be able to respond. This is an excellent read. He's going to use it straight away. Goes in, he's going to miss the dissimulate though.
A couple of hits will do it. Can he quite close the gap? No, he's not going to be able to get the second hit in. Nothing to say. ไม่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันได้ตาม I คื mean, น that would have been such a big kill for him to find. He got the dream ไม่มันได้ for เงิน it, คื but น he เลย couldn't quite get ค่า the คืน job ฟรี done. ครับ Yeah, ถ้าเกิน absolutely. เวลา ใช่ เท่าไหร่ ใช่ เท่าไหร่ ค่าคิดฟรีแล้วเดี๋ยวว่าแพนด้าก็ไม่ได้ซีเรียส โอ้สบายแล้วกูใช่ไหม มันดีกว่าแคปหลายๆอย่าง แกไม่ได้เหี้ยเลย Let's see if Toronto Tokyo has the แคปยกเลิกของมึงพร้อมนะ เดี๋ยวกูทานก็แป๊บนึงอะไรไปทำมากูต้องแดก Even on the edge a little bit. Toronto Tokyo feels that he can get in with the astral step. Why knows? He's keeping his distance. Yeah, and if you take a look at the net worth, you see Yatoro. He's just going to start accelerating his farm even more. But I'm impressed by how well the Ursa's been able to keep up. And this is largely due to the fact that they had lane control for so long up at the top lane, and they were able to just keep their heroes, the enemy heroes so close to the tower, so Tide could never really feel free to come. He's going to try and step over for Mira, but again, Team Spirit, they've kept their two supports up here, both Mira and Maposhka, making sure that there's never the opportunity for Arme to get any kills up here right now. As you say, Arme doesn't care too much, complete free farm, level with that of Yatoro's Naga Siren. He's having no struggles whatsoever, but Spirit just trying their best to limit anything else going into the hands of the Ursa this early. Yeah, and you notice the Naga in the bottom lane now. She's just going to put her illusions on the lane, push out the waves, while she farms the jungle camps close by, and try to get ahead of the Ursa by doing this constantly. And LGD are going to try to match by using the Wisp Overcharge to allow the Ursa to farm. And we notice both these teams are so good at stacking, and here we go again. Runes are เกมนี้ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังไม่ใช่สิเขาพูดว่าไม่ค่อยตรวจจ้า มันก็ต้องลองเชิงกันก่อน เกมแรกนะเกมแรกอะไรมากมาย If they can manage to survive these 70 seconds and nothing too bad happens, this is a huge rune for them to have. ผมแชร์เขาไปเลย All about these power runes early on, especially in a game, 8 minutes in, only the 2 kills so far. Yeah, I mean, it's the tension, right? Neither team really has anything to do yet, and they're both drafting for slightly later timings in the game. The Tidehunters now finally hit level 6, so if there's an opening, look for some sort of rotation. I think it's hard to go for the Ursa, so maybe even be the possibility of the Tidehunter opening out of this lane. ต้องการอาหารเพื่อมากิน When you just look at the เพื่อมากินเพื่อจะได้แบบไม่เซ็ง have at their disposal, อะ and ไร you feel that เกี่ยวไหมเนี่ย might try and push into that tier 1 quite yet. พอเกมมันอีกไงกูเกิดไปด้วยใช่ไหมล่ะ Supposed to do slightly ไม่ better นั่น in โด the นไหม lanes, นั่น but they โดน have นั่นโดนไหมนั่นแยกล่างไม่เห็น Getting ละ on here by the two of them, but the Rolling Thunder not quite ready again. Not quite yet. They'll get the glimpse back, but no further damage to come onto the Naga Siren, so Yatoro will be fine. Yeah, a little bit of miscommunication there, it seems. The shield crash wasn't used on the hero. The came in a little bit later. They've got their eyes พอ on เกมเป็นอย่าง Arme. นี้กูก็จะเห They นื่อย know เรื่ that อย play was made by a couple of ไม่ PSG มันก็ต้องอย่างเชิงกันก่อ inside น their ที่ own เกม jungle, แรก but Arme ลองเชิง is นะ out of reach of the remnant. He's away. Spaces there, down bottom. Faith Beyond continues the push. The tier 1 to fall already here on Spirit's side of the โด map. ดเขารู้ว่ามันอยู่กันเยอะหรือเปล่า ๆ ไม่รู้เสร็จนะครับอย่างนี้ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเดินมาไม่รู้หาอะไรเลย แหวอะไรเลย รู้ โอ้ยถ้ามันฆ่าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไง ฆ่าไม่ได้ก็แมวเลยแต่มันก็กูแต่เสียหลายสกิลเสียหลายสกิลอยู่นี่ก็จะฆ่าได้ ก็ใช่แล้วครับ4 คน โอ้โหแม่งกว่าจะล้มใช้เวลานานมากสำหรับ And 1 this is ค a น huge kill because it allows for Team Spirit to now start firing back and taking over this top lane area. แต่ก็ตัว They สำ need คัญอ this ยู่ tower ที่ to fall. เออใช่ Meanwhile, this is the response you see from PSG LGD. They rotate their heroes mid to try to force Spirit away from the top tower and force them to come defend their mid tower แค่มึง as ใส่ a ส more กินจะ valuable เป็น tower นี้ for เลย the ฮะ later Roshan. ก่อน Hitting these timings, PSG LGD, no doubt about it. Spirit just having to let them do so. Yeah, I mean, this Lycan มัน really หมายห is รือมันหนี becoming เนี่ย the big X factor. I don't think Spirit expected him to be this strong out of the laning phase. เสือเท้าด้ And วย now Am is ไม่ใช่ going เล to ย comfortably move into his triangle and start farming up. I think once he hits that diffusal blade, look to see Spirit try to, LGD try to make some move. But I think if LGD gets to farm up right now, they feel like they have enough to where they're comfortable playing around หรือว่าจะมีจริง just waiting for the disruptor ultimate to come on. แล้วทำให้วิวมันเฮง Lycan to get ดู finished เหมือนเลเวลจะนำนิด play หน่อย around นะ his farms together with the power runes that the Pangolier is securing. I mean, in this sort of game where, both teams playing as carefully as they are, just Well, 1 to Jack 2 Moon, but they coming up to can't 11 be- minutes. Do you look at the Naga So, side so, and feel look that the there, Spirit, look line. they can keep this Look line. game in pretty calm มึงต้องไปละ and not allow คือ the ออกจาก early ประเทศมาขนาดนี้นะพวกมึงยังทำให้ to get to them ชื่อ too เสียง much. ให้แผ่นดิ This นแม่ Naga ได้ side เอ will อ be able to carry out in the later เก่งมาก stages เลย or the PSG always have to use to deal with it. I think to some extent you are happy, but I feel like you wanted the laning phase to go better so that LGD's timings come later into the game. So knowing that your lanes haven't quite gone the way you มันต้อง wanted ได้ them พี่ to, มันต้อง they มา must feel ปี like แล้วล่ะ okay, at some ประมาณ point 3 now, once LGD gets ประมาณ items, 3 they're ถ้า going ไม่ to นับ come running at us. ถ้านับในตัวไม่ He's เรียกว่าถ้านับในตัวยกเลิกก็ผี Drop the static sum as well, putting no chance of collapse, being able to return fire quite yet with a มันก็เข้าแต่แกน ไม่ได้ มันก็เข้าแต่ไฟนอล เข้าตลอด
แต่ก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้มันจะดีไอตอนได้โอดีเหมือนจะได้ด้วยเสียฟอร์มนะเสียฟอร์มถ้าตีขึ้นมาเสียฟอร์มเจ็กตื่นไปตื่นไปโดนหรือเปล่าไม่น่าหรอก He knew that he was safe. Glimpses used TP out. Just great presence of mind there from collapse. แต่ก็ถือว่ามันรักษามาตรฐานได้พี่มันก็มาถึงรอบก็เป็นจริงตลอด This is one of the things I loved about how OG ran the whisper the position. เอาจริงๆรองแชมป์มันก็ได้เงินเยอะอยู่นะเยอะแต่เขาไม่ดังไง เข้าใจครับ เขาไม่ดังคนได้สองหรอก ก็หมายถึงว่ามันถ้ามันรักษามาตรฐานได้ตลอดก็แสดงว่ามันก็เก่งอยู่แต่มันยังขาดจิ๊กซอว์เม็ดสุดท้ายไปชิ้นสุดท้ายไปที่จะทำให้มันชนะได้ใช่ครับชนกันครับชนกันLOL นี่คือตอนนี้เพิ่งอยู่รอบแรกๆแต่คนรู้เยอะคนดูไม่คงเปิด2จออันนี้เขาดูหมดแหละคนดูก็ดูทุกทีเลยแล้วมึงจะจัดโชนกันทำเพี้ยทีมจัดคนละเดือนนะแต่มาปีนี้แม่งจัดโชนกันเลยนี่มึงอะไรวะนั่นน่ะกูเหนือกว่ามันไม่ดีนะมันไม่ดีต่อทั้งสองนะมันไม่ควรอยู่ดีมาแย่งI mean, most likely, I think the tricky thing here, if you're LGD, is how do we deal with the illusion in our jungle? And force คือมันทำร้ายทั้งสองอ่ะมันไม่ได้มีใครชนะ No Tail and Sep also touched on this a lot. The Ursa this is most key item, especially when you're going up against big cooldowns like Rapid, Earth Splitter. You know these long cooldowns, people don't want to use them on your Aegis, so it's going to be important for him to get it. And the Naga, as long as he's able to play top and put illusions in the top tier jungle, it's really hard. Like, what are you going to do? Because their heroes don't have ways to effectively kill the illusions. And you feel the Spirit in their lineup is geared up pretty well to deal with the fact that PSG LGD will look for the Roshan. They won't be afraid of turning up and trying to put a stop to it. I mean, I think that's where the information game is going to be important. Can Spirit actually use the vision that they're getting to fight off LGD's timing? Because I think that is like the big question mark. Is the Ursa going to be too strong for you to kill? Or is it enough to just sleep away half the wolf fight duration and then try to fight them afterwards? I think we're definitely going to see Yatoro start to increase the lead against He'll drop the static storm trying to save himself. Take him out. มันเก็บกันไว้มันเก็บกันไว้ กลับมาสวนได้หนึ่ง Can the three of them get collapsed? They try to commit เตอร์จะโดนไหมเอาไม่เอานี่เอาไม่เอาเลยโกแข็งเกินไปไว้ก่อนแล้วกันไม่คุ้มเดี๋ยวเพื่อนเขามามันไม่ทันเด้เอาไม่ทันเด้แต่เตอร์มึงแข็งไปหน่อยไม่คุ้มต่อการลงทุนปล่อยก็เอาไปคนละตัวนะครับไฟนี้ You know what? They can't actually kill me without the Ursa. It's only the Ursa that can threaten my life. Just comfortably sits bottom alone, pushes out the waves, ฆ่าตัวขยะเข้าไปมันถึงมันไม่ตีสักทีไงไททันเตอร์มันเก็บไปก่อนมันเก็บฟันตัวไว้ก่อน These top jungle camps. Take a look at the dire ซัพพอร์ตต่อย มันไม่มีประโยชน์อะไรมันตายรวยๆอยู่แล้วซัพพอร์ตมันมาไม่แก่ เป็น ATM ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียก ATM เดี๋ยวนี้มันไม่เป็น ATM แล้วพี่ฆ่าบ่อยๆเข้ามันไม่นั่นไม่ใช่สมัยก่อนคือแบบไปกดเดินไปกดเอาเงินอันนี้ได้50 บาทเดิมไม่เดิน The Aghanim Scepter allows him to use his ensnare on heroes that are either slept by his ulti or spell immune. So this will give them a way to deal with BKBs. And traditionally, the way you deal with, for example, เกมนี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ by buying a BKB. คนดูอย่าเพิ่งหลับนะครับคนดูอยู่ด้วยกันก่อนใจเย็นนะคือหลายครั้งที่ดู TI แล้วกูหลับคาไปเลยนะเพราะมันเหนื่อยนี่แหละ It's a very very smart item decision here. ยิ่งช่วงแรกๆนะมันยิ่งแข่งกันดึกแข่งกันอะไรว่าตั้งแต่บ่าย2 ถึงตี 2เลยช่วงแบบวันแรกๆที่เรื่องที่ดูไฟนอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละเขาก็ต้องระวังตัวมานั่งดูไปว่าเหนื่อยกูหลับแม่งเลย I wouldn't be too surprised to see him specifically just to make sure that ผู้เล่นมันไม่ล็อกอินโลขนาดที่ว่าใส่เลย With this item is the ใช้คำผิดนะเขาบอกว่าอินดีไม่ใช่ไอ้พวกอินดีไม่ใช่ล็อกครับทีมก็บอกว่าล็อกจังหวะที่พวกนี้กูล็อกใช่ไหมเวลามันทำแบบทำอะไรไม่สนใจล็อกอินโลนี่เหี้ยอะไรล่ะนี่คืออะไร
ต้องล็อกก็จะพวกเกมถึงไม่สนใจจริง ใช้ ล็อก ล็อกใช้ผิดเนี่ยใช้ทำผิดเนี่ย Literally slowing him down during his roll. สวัสดีโอลิเวอร์มาเลย It's just exactly what LG สวัสดี is ครับ scared พี่ of looking โอ้ for. สวัสดีครับ โอลิเวอร์ไม่ใช่โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ตาแม่งตากูใกล้แล้ว Take a look at the เลยได้ซื้อแว่นมาใส่มือแล้ว timing is really going to be the big thing, but I think Spirit have won the early game in that there's no Roshan killed yet. มาดูด้วยกันยุ่งหลับ Roshan's going to spawn slower, and that's no Aghanim shard for Ursa. ยุ่งหลับเริ่มพี่น้องเลย Power of the game. เกมแรกก็งี้แหละ I mean, if you're เกมสองก็อย่างนี้แหละเหมือนกัน what ช่วย sort of calls are you making? Are สวย you ถ้าเกมสอง looking อย่างนี้ for กูหลับ the แน่ corner and then saying we've got to go? Do they need to go right now? How urgent do they need to be? I think they looks like they're gearing up to look for an opportunity, right? You finished up the Helm of the Overlord. The Ursa now has his diffusal blade. Your Wisp is closing ส in กิล on ใหม่ already ของ have a lock it. ที่ So เขา a เลือก lot of ไอ้ nice แคนคือมันเป็นสกิลเรียก LG เรียก take พัก it พว straight ก up นะครับ team fight. If มันจะ Team มี Spirit มัน presents จะเรียกมังกรดำกับโกเลมเนื้อ Gonna start with a เด็ bit ก of a โคตร tickle onto มา Toronto. ด้วยหมี The rest ชา of กู the back there. หมีตีชากู Steps, nothing to say, he's trying to หมี close ตี in. ชาเนี่ยยังจ้วงไม่แรงเหมือนเดิม กระโดดข้ามได้อยู่ใกล้ไป กลางมา1,000ไหมเพื่อนๆมาทันเปล่าอุ้ย ได้ช่วย เห็นไหมมังกรดำนั่นคือสกิลของอะไรแค่นะครับเรียกมังกร จ ดำ ริงๆมันไม่น่ารีบถอยจริงมันได้อยู่มัน Also able to TP เรียก out. มังกรดำกับโกเลมเนื้อมา คิดว่าจะไม่ทันไม่คุยกันเหรอวะคนนั่งข้างๆกัน PSG once again. Yeah, and they didn't even have to involve the เขาเลยเรียกอะไรแค่นั้น This โอ้ time, เสือ it's ได้ส still กิลใหม่มา just เนี่ย gaining เรียก ground. He's ซัมมอนมา taking ด่วน multiple ahead of the Ursa Oh already. my, this is กลาย going to be a กลายเป็น problem. ของเป็น He's บี getting ด out มาสเตอร์ of. นะ He's only ไปหาคุยกับ just finished เรารัก the สัต game ว์ after เออเพื่อนเรารักกันเพื่อนสัตว์น้อยเล็กใหญ่ก็เลยว่าไป อันนี้มันคำว่ามาโดน This หัว is, ได้ไง I mean, Yatoro, it really has been eyes on him throughout the whole One down tournament. the Performance of ball in, Spirit top lane no. setups there with an net. That's the mid gone. Nothing to say. Going down, Yatoro. Instant Angolia. song TP as he knows the response You will be there from repeat it time, PSG. He keep it gets up. out. They cannot catch him. Yatoro will continue to farm. Yeah, this is a really important kill, but by forcing the Naga เขาไม่ Saga คิด to ว่าจะ TP ขึ้น out, บนไม่น่าจะเป็น LGD ตรง now กลาง have the มากกว่า option of potentially taking back ก็เลย control แบ of บ their ออกมา jungle. So ไม่ this is ได้ going to ดู be their หาเห objective วอะไร for the next ผิด minute ที่ or ผิด two. เวลา As อ๋อ you ส see, กิล the มาจาก current หมวกเลย is tied under ไม่ได้มา control. จาก The ตัว Naga is not present. ไม่ได้มาจากตัวของอะไรแค่นี้นะครับผมเข้าใจผิดนะ Collapse. Jump already enough to ผม disrupt. ก็นึกว่าเวลาผมเห็นผมแต่อะไรแค่มันเรียกนะ Collapse gets it เขา down. เอ้าโอ้โหโดนแล้วไปครับโดนสองตัวที่3ไอโอจ๋าไอโอลุงตู่เรียบร้อยครับเหลือแต่รุ่นมาป่ารถมาต้องวิ่งแล้วครับรอบนี้คือเพื่อนๆขอลา มันอาจจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า โอ้ยหรือว่าไอ้เด็กวัยรุ่นรัสเซีย เกมที่1นะครับมัวแต่เนิบๆอยู่นั่นเมื่อกี้เราเห็นได้สวยมากครับวงแตกเลย แต่พี่อย่าลืมนะว่าอันนี้คือโดตานะครับคัมแบ็กอีกเดียว ประการมาให้โดนแดกยังโดนแดกว่าคัมแบ็กเนี่ย คัมแบ็กแล้วก็คัมแบ็กแล้วก็คัมแบ็กอีกรอบมึงจะเอายังไง The way that PSG wanted to play, it's just not happening. They're crumbling, they're falling apart. And Yatoro is going to continue the glory. Mid-lane to set up. อันนี้ของเก่าหรือของใหม่ Nothing to say goes รีเพย์ป่ะ down. เนี่ย ตัวของใหม่ครับ อ้าวไม่ใช่รีเพย์แล้วเนี่ย ไม่ใช่ แต่กูนึกว่ารีเพย์มึงไปเอาค่ายแล้วหรือ 83นาที He's getting out of control. วัยรุ่นรัสเซียนะครับ If you look at the Lycan, you เงิน can นาการ see นำถึง 4,000 3,000 ไม่เยอะไม่น้อยนะ 3,000 ไม่น้อยก็ของเกือบ1ชิ้น They get the Mickey to be finished up on Ame, and they're going to look for some sort of ไอโอลุง team ตู่ fight. But the นะครับเนี่ยเห็นไหมไอโอครับนะครับไอโอ if ไอ you โอ take a ลุง look at ตู่ the มาเอง map, there are almost no ไอโอรัฐบาลนะครับ guys anywhere. อาการนิ่มนะครับ Radiant are in firm control แยกล่าง of อา where การ the นิ่ม vision เซ is. ตเตอร์ And the only word ไม่รู้ว่า เพิ่งสลับเทรดเล่นทำเพี้ยอะไร ไม่รู้ว่า just อา control การ the นิ่ม division. They นา have กา no ไซเรน information. ใส่มัน This is what's จะมีอะไร allowing บ้าง Spirit วะ to constantly be reading ใครรู้บ้างบอก LGD ด้วย and how they're จำไม่ moving ได้ around the ไม่ map. ได้มันเปลี่ยนเมตาไปใช่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเรื่อยแล้วก็ไม่รู้ หันเล่นตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีอ่ะตั้งแต่อาการนิ่มมันยังไม่ทำอะไรให้นากาเลย ตอนนี้นากาถือ เดี๋ยวนี้อาการนิ่มมันไม่ได้เพิ่มแต่อันตีที่มันเพิ่มพวกสกิลธรรมดาด้วย มันเพิ่มหาเฮลในไม่รู้เป็นไปหมดเมื่อก่อนเราคิดว่ามันเพิ่มแต่อันตีนั่นแหละ ไม่ก็แต่ก่อนมันเพิ่มแต่อันตีจริง ก็จริงแต่ทุกวันนี้มันเพิ่มหาเฮลในไม่รู้เต็มไปหมดก็ต้องอ่านเอาอยากรู้แบบเราเองอะไรแบบนี้ เป็นของแบบบังคับออกเลยอะเกือบทุกตัว And it's happening the other way around. Yeah, absolutely. เป็นของอัพเกรด They're ทักษะ starting to finish up some key items though. You see the Pangolier now has a blink dagger, so they have an easier form of Pangolier initiationได้ปิง rather แล้ว than เหรอ just trying to run at them with a roll. So ได้ if ท้าไปหน่อย Team มัน Spirit โดน heroes ฆ่า start เล getting ย cocky and playing alone, there is a way for LGD to respond and เร็ว punish. 13เอง มึงตายทีเดียว Very close to this mechanism on the Wisp as well. It's just 100 gold away, and this really is the Wisp's big timing. You have both the Holy Locket and the mech to heal up the Ursa. And Ursa's closing in on กา the กด KB. ไปเร็ว So 16แล้วนะ I'm smelling a fight in the นา water. กากดไปเร็ว16แล้ว Next ต้อง one, ระวัง it's got to be strong มัน from ขึ้น PSG. กินอันตี3แล้ว Another rough fight, and this game could
quickly fall out of control.
And as strong as Naga Syra is when she's playing this kind of game and she's able to get the knockoffs, she isn't the strongest hero fight up against the Ursa. So if you think about how these heroes pop against each other, they can't really fight up against the Ursa straight up. So if LGD is able to corner Spirit and they can take a fight where it's straight up ใช่มันก็ทำไม่ได้ใช่ an amazing timing for them. อย่างนั้นสักตัวนึงก็ยังดี คือ LGD นี่มันไม่มีตัวที่มันจะเปิดได้สวยนะมันจะให้แปงกูเรียวิ่งเข้าไปอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่โบมันไม่ใหญ่เหมือนกับบราเวดของไทฮันเตอร์ได้ แต่ก็ปิงมาครับโดนจนได้ครับโอ้โน And destruction is a really key kill because if the destruction isn't alive in the fight, they can't really go for collapse. Look at collapse's itemization. This is so smart. He's going for the Yule together with the hood and a blink dagger. Why is this interesting? If you're inside of a static storm, you heal yourself and you have no physical damage to you. You actually just blink straight up. So มันเด่นนะแต่ไม่ได้อ่านชื่อมันจำแต่ว่าตัวแจกอ่ะเรียกมันว่าตัวแจกแล้วกันเพราะว่าตัวมันเป็นตัวแจกจริงเอามาแล้ว โอ้โหแล้วแก๊ปไม่ใช่แก๊ปแพนด้าก็มาแล้วสั่งได้2 ชั่วโมงนี่แหละวันนี้ย้ายมาสเตงกันที่บ้านนอกเดินผ่านที่เกียรเมืองหลวงดีกว่า they had to find success here. Yeah, absolutely. And if you take a quick look at Lycan before the fight breaks out, he's decided not to go for the wolf fight. They recognize smoke เป็นไงบ้างวันนี้ the way they intend. ตอนนี้smoke ครับใครจะเจอก่อนใครจะเสียวก่อนใครจะโดนก่อนมีไหม Dispel here in Toronto, Tokyo. Saying to be set for PSG LGD, they know that both teams are waiting here up to the side of the river on the respective edges, and now Armin going to sneak into the out here. Yeah, for the first time in this game, they've been allowed to take back the Dire jungle and try to apply some pressure to Roche. So I expect them to also recognize that, you know what, we've given up the Dire jungle. What would LGD do with that? Well, they would go to Roche. So Spirit, check this out. Armin's going to slow it down a little bit. Spirit's coming in. They know that they know. Stop it. It's the eye. แต่พี่บอกว่าไม่ต้องเอาน้ำเลยเลย ได้เอทีแล้วด้วยเอาชิบหาย โอ้โหนิชาครับนี่บอกนี่ต้องเจอไอ้นิชาครับตบโหดมากและนี่ไลแคนนะครับไลแคนออกมาจ้วงแต่ภายนอกก็ได้เรื่องในเราเพราะไลแคนมันขี้ใหญ่อยู่แล้วขี้สูงขี้ใหญ่แป๊บเดียวตายเดี๋ยวรอดูรีเพย์แป๊บนึง เอทีสนะครับเดี๋ยวนี้ถือไว้แล้ว เกมมันพลิกได้พี่พลิกไปพลิกมา I don't think they were quite expecting the BKB. So all in all, I think they're happy with this. You know, they gave up the Aegis, but it took them 24 minutes to get there. So Roshan number 2, which really is Ursa's key timing in this game to get that shard so that he can play most of the fights enraged, is going to come much later than they expected. But definitely the beginnings of PSG LGD getting this game back under their control. Yeah, absolutely. Now they need to abuse the fact that they have the Aegis to try to gain some map control here. You want to try to get the lanes pushed out. เดี๋ยวหมีตกรัวๆจะได้แปลงร่างเป็นหมาตอนนี้ผมยังดูไม่ออกเลยตัวไหนหมีตัวไหนหมาเนี่ยแม่งใส่สกินคล้ายกันมากใส่สกินตัวใหญ่ด้วยบอกหมาแม่งตัวใหญ่แล้วก็หมีแล้วที่กรงเล็บแบบนี้ด้วยอ่ะมึงเป็นหมีมึงเป็นหมาดูหาหมาแล้วไอ้หมีบอกว่าเดี๋ยว I mean, they here is an answer, right? And if you look at his itemization, he's going for the Maelstrom. He's trying to have some more damage and have some more presence. ถือว่ารวมกันแล้วกลายเป็นหมาตัวรัวแต่กลายเป็นหมีตัวรัวใช่ไหมถือว่ากลายเป็นหมาตัวรัว His hero walk, so that he's able to fight into the Ursa. He's going for that Bloodthorn. เดือดมีตีขาลงไป กะเลือดอยู่ He's also gone for some sort of hybrid build. He can actually get the solo. นะครับตกรูดีเฟนเลยว่าไป And for Spirit right now, despite the Aegis falling into ก็มีดีหมดแหละทั้งทีมมัน still very willing ทั้ to งจอเลยพี่น้องทั้งเอลทั้งโดต้าเปิดแข่งกันแม่งเลยหมดเรื่องหมดราว think he was in trouble. Shinku will manage to make his way around the remnant. Quick แข่ง turnabout กันไปพวก the เรา safety of ทั้ง Armin. เอลทั้งโดต้าแต่เอลผมค่อยดูตอนรอบลึกก็ได้ You want to fight, but it needs to be the right fight. You really want Yator to try to force some hero around the map, and then once you know that the น่าจะได้ดูหมีแปลงร่างตอนเหลือโน่นแหละไลแคนมันจะไปขึ้นแอสซอ แปลงร่างได้เลยเหรอ For them is you can't necessarily go on the Ursa. You don't have the tools to แปลงร่างได้เลยเหรอ at the start of a team fight. ใช่เหรอ เอา Got the eyes on the two of them bottom. PSG LGD. Armin หมีแปลงร่างเป็นอะไรครับบอกผมด้วยผมไม่รู้ไอ้นี่ผมไม่รู้หมีแปลงร่างเลยหมีก็เป็นหมีเลยมันแปลงร่างเป็นตัวหางอยู่ได้ด้วยเลยหรือได้ป่ะกูอันนี้ไม่รู้จริงไอ้ตัวใหญ่ขึ้นนี่แหละ his illusions in the mid lane, keeping these waves shoved right up towards the base of PSG LGD.
and down bottom Team Spirit are just waiting patiently. ไอ้ But เป็นสกิลใช่ไหม LGD พูดถึง recognize ส that กิล they ของ keep ห in มี bottom ใช่ไหม lane, so it's very ที่มัน likely that ตัว they're ใหญ่ stuck เป็น on ที that ม side ดำ of อะไร the ของมัน map. หรือเปล่า So here they come อ๋อ sweeping. ไลแคนคาฟ้ามันกดให้คนอื่นได้โอ Spirit เค cannot already แปลงร่าง แล้วมันจะกลายแปลงร่าง ตัวดำหรือเปล่า after the เป็น team ตัวสี switches ดำเหรอครับ to the tier หรือเป็นตัว 2. So ตัวอื่นไปเลยหรือเปล่า just smart อัน play นี้ coming ไม่ up ค่อย from มี both ความรู้ sides. I think we ค่อ saw นข้าง this ฝึ with ก the VP Spirit series. Team Spirit are going to be really, really smart about only fighting under their vision, or where they feel comfortable that they have the information they need to take the fight. I think in this way, แต่ไลแคนมันจะออกแอดเซาก่อน a little bit more reckless. ใช่ไหมมันยังไม่ออกคาถาฟ้า Assumptions, like if they see you เพราะ bottom, งั้นคุณก็จะได้ they เห็น might มัน try to นู่นแหละ fight you top, เล which ย we saw earlier. And in the early game, Spirit read that perfectly. So พูดถึงเลทแล้ว if Spirit's able to get a good read like ฝั่ง that, you might see them pounce. KG Yatoro very ready to ไม่ enter มี the ไม่มี fights now with แปลงเป็นหมา racing lines with the อ๋อ blood คือ thorn. หมีก็แปลงเป็นหมาได้ They're able โด to ย get โดย that การ back ใช้ down with the ใช้ stuns. คาฟ้าของหมานั่นเองโอ้เพิ่งรู้เนี่ย That แม่งกลายเป็นหมาทั้งคู่เลยมั้งเนี่ย to just ชิบหาย destroy แล้ว whichever hero they หมี target. หมาหมาหมี หมีเป็นม้ามันเป็นหมีหมาสรุปอะไรเนี่ย Back foot is take over the enemy triangle and นะ try ทั้ to งสอง set กันแหละ control here. And this is something that หมีหลังหมา you're aware of too, but Lycan's in trouble. But the setup here, you see the damage over the blood ตอน thorn. นี้หมาโดนแล้วหมารอดไหมหมารอดครับเพราะวิ่งเร็วเหลือเกิน Makes it away, has ห the มารอด bell รอด out. ตัวไปแล้วอู้แล้วมันต้องตัวโคตรใหญ่อะสกินสกินมันใหญ่เกิน Additional bit of armor certainly คือจากหมาตัวน้อยเดียวหนึ่งหน่อย Yeah, ส and กิน this แม่ง is ตัว an โคตร open ใหญ่ fight. เลยแต่ได้กินมา Lycan form is down. They have one of the big tools ดู in ดิ the เหี้ย fight is ตัว gone. เบลอเลยเนี่ย In the other series, when we สกิน saw แม่งก็ใหญ่เกิน Spirit, LGD play the tiny Lycan, the Lycan's form himself doesn't really matter. It was all about that wolf fight. But in this game, because he decided to itemize his own hero, the 60 seconds of downtime here is quite big. And you see LGD pulling back their pieces, not willing to play aggressive on the top lane anymore, recognizing that คิวเป็นค่อนข้างน้อยครับเกม ถ้ามันจะบ นี้ วกมันต้องบวกตอนนี้ 14ตัว Spirit remaining in ทำ this ให้อยู่ whole ที่ area ข้าง of the 14ตัว triangle. ถ้าเป็น Yatoro ฝั่งสูงคนร้องหน้าดู slowly นี่ sieging แล้ว off ไอ้ the ที tier มหมด 1 แล้ว tower, seeing what sort of reaction they can force out of PSG. ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ 20 นะ seconds เอา until ตอน that นี้ Aegis has gone off ก่อน armor. นี้ไม่ค่อยได้ใช้งาน ฝั่งเขาก็ไม่บวกไงเขารู้ว่ามันมี บายกูว่าเนี่ย กูก็ดูห่าง แล้วก็มีแต่สกิลติดระยะประชิดด้วย ๆก็ยอมเสียป้อมไป ลำบากค่อนข้างลำบากคือระยะประชิดแม่งโจมตียาก For that second round of Roshan. Yeah, and Illusion's just slowly chipping away at this tower. They don't really deal a lot of damage, but it's Combo. something that Mami. LGD might respond to. So they're keeping Yeah, heroes close by Mama. that in case LGD just feel like, oh, it's just an illusion hitting our tower, they're ready to pounce. แฟนโคเรียนี่ And you see, nothing to say reads that too. He understands Nothing to based on say. the fact that there's nothing happening on any of the other lanes. มึงก็ตั้ง Top ชื่อ lane ซะ is แบบ pushing out, top lane's หลงเลย pushing out. เวลาฟัง Like,เสียงภาค nothing to say right now. นึกว่ามันพูดนึกว่าผมข้างมันพูดไม่มีอะไรจะพูด These heroes are bottom here. แม่มาเลย He has to be so careful showing his ไม่ face. ชื่อคน Clear the way. เลยแม่มาเลย Yeah, both teams just reading the map ครับ really, ตอนนี้ really กด well. And I สโมก think มา Spirit เจอใครบ้าง this ไหน play that they've done has been so ได้ทุกคนไหม effective เนี่ย all the การส tournament. โมกครั้งนี้ You know LGD's ขวาหน่อยพูดขวาหน่อยเห็นแล้วนิ่งบิงมาทันครับโอ้โหรู้ บิงออก แบบไวมาก อ๋อทันไม่ เปิด ทัน BKB พร้อมอ้าวไม่ได้เปิด BKB เลยไม่มี มันเปิด ไม่มีใช่ไหมรีบกดไปแล้ว มันไม่มี ไม่มีดิใช่ไหมเท่าที่ดู ครับ นี่ BKB นะครับแฮนเตอร์สวยแล้วกู Yeah, and this is a result, right, of Team BKB Spirit ไม่มีครับการสโมกครั้งนี้พอได้กำไร so กลับ many ขึ้น games. มาบ้างอยู่ LGD has that information based on previous ปกติมันก็ไม่ได้ออกไม่ใช่เหรอมันก็บิงเข้าไปแล้วก็อันติ feel like they're behind. What do they do? ไม่รู้ What is สิ their แต่ approach? And I think LGD is one of the best teams of the tournament. They're just abusing this information that they're gaining about the teams. พี่ไม่ใช่ไมเดนนะ What is Team Spirit กด specifically BKB going ลู to กเดียว do? How did they ไม่ use กด the กันรัว situation? And they เอ find อ this ก็ because โดตาก็ they're ก็ playing ก็ most เก of ม this ดี game ดี with very, very limited ได้ vision. ออก PV หมดได้ I ไม่ really ช want นะ to point that out. Like they 20 รอบชีวิต barely ด้วย have vision of what's going on the map. แฮงโกมิดสีนะแรงแบบนี้ แปงโกมิด Even ใช่ without the tide spirit, maintaining their aggressive posture over PSG LGD's half of the map and already looking for action once again around the bottom tier too. See if they find the center. เริ่มแล้วไปนี่แหละ Storm's going to be put หา down โด for น wide. Stops the backup อึ๊บ coming in. Still โอ้ though, เด็กโตลอนโตโอ้โหไอ้นี่เก่งบอกแล้ว down Arme. โตลอนโตเจอโร่นี่สองคนนี้เก่งนะครับ It's enough to จาก send the สกิล bear หมู back to หมี base. หมี ไป ป้อง ด้ ร่ ว องเลย And I think But he me, felt like he could keep him alive. Ma, There was no me, reason ma, to ma, him. ma. So next team fight, Yeah. here's the tricky part. Do you Wait, relocate Alma out as soon as he gets hexed? สองคนนี้ Because เก่งครับ Spirit has not proven to that we have the สอง abilities to burst your เข้า heroes. ผิดนะดิเมื่อกี้นี่มันกันหลังป้า อ้าวโดนอีก เอ้า It's โอ้ย definitely มีอะไร another พี่ one, มีอะไร Yatoro.
เป็นตัวแก่ก็จริงนะแต่ก็เสียไปก็ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่มันก็ได้เห็นไงก็ทำให้เพื่อนถอยได้ไงส่วนใหญ่เขาวิ่งนำอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นแหละ แตงกูจะรอดไหมครับกด BKB ด้านสีครับไปละคือไม่อยู่แล้วมึงอยู่แย่เลยลุงวาร์ปของนั้นของไอโอ ใช่ วาร์ปไอโอ Nice play มัน with เนี่ยมา Fate แล้ว Beyond.
tanks any of the เพื่อน red. มันมารอดึงแล้ว คือกูรอดึงแล้ว But Team Spirit ไม่ทัน are doing this so smart, right? We Đừng háo already huyền. kind of touched on it. Fighting 5 versus 5 is not really where they're strong. They want to delay this game, keep finding these pickups, try to find these opportunities where they can get a jump, push someone really quickly, and use the fact that we have Ravage to reset. เงินของไซเลนนาการฉีกโคตร Which is forcing LGD to be ค่อน very ข้าง careful ฉีก about นะครับ ไม่แปลกครับ ต้องรีบแก้นะครับต้องรีบแก้ให้ไวนะครับ playing this game very well. ถ้าอยากจะหวังว่าจะชนะกับเขาบ้างนะครับ Where you LGD notice they're not really ราคา charging into the ฟาร์มสบายอยู่ enemy. แล้วพี่ They're not giving อยากได้ LGD ฟาร์ม the ลูก big เดียว fights that they're ใช่ used to แต่ว่า getting. power level มันไม่ได้ตามเงินเท่าไหร่นะมันก็ตามเงินแหละแต่มันไม่ได้เหมือนกับตัวอื่นคือถ้าเงิน 20,000 มีนี่โคตรโหดนะเนี่ย ตัวงานนี่ ครับ ไม่ได้หรอ ใช่ครับตัวมันเอง power มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ I think the biggest thing is that the illusions are tankier. If you take a look at how Yator is playing the fights, he's staying very far back with his primary hero, using the using the ensnare and having the illusions deal the damage. And if LGD really don't have heroes that want to hit แต่ him, พวกก็ไม่ได้ตีแรง Ursa wants to sit on top of ก็ him. ดีอ่ะตัวมันก็เป็นตัวที่ดีอ่ะ Keep hitting him, keep hitting him, keep hitting him. You don't want to hit these illusions. แต่พี่ where he จะ gets ดู like 5, ดู 6 hits in, เงินที่มัน and มี then อย่างเดียวไม่ได้ next one. That's a way of ครับ making ต้อง the ดู overpower อย่าง really ต้องดู useless ตัวมันด้วย ability. มันเป็นตัวอะไรอย่างอัลเคมิสอย่างเงี้ยเงินแม่งนำชิบหาย อันนั้นก็เว้นไว้แบบนี้เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจ Potential respawn in just over a minute. And that minute feels really long, Owen. Let me tell you, right now, if you're PSG LGD, that minute is coming very, very slowly. We see Tidehunter starting to eye up a Shiva's guard. That's going to make it even harder for Mirsa to stick on top of him and deal damage. They also just bought a 4-staff on the other Titan. I think for Team Spirit, they're recognizing that, you know what, LGD's not going to be able to kill us if we're just able to kite out their BKBs. And that's why you notice, like, nothing to say also has bought a BKB. I think the idea of this is he wants to try to use it to break out of, to have a longer period of time in the team fights where he's playing under Magic Community, because there's just so much lockdown coming out from Team Spirit. Go Scepter on Mira. Toronto Tokyo has Yules and Kaya Sanj also eyeing up into Shiva's guard, but I would be surprised if he doesn't change it up. And on the courier, he has a full BKB too. So I'm really liking Spirit for this game mode. They're in a very dominant position here. They're scaling up very nicely. With the timer, they know it's going to be around the เอาตัวเกิน PSG are going to be checking out that Roche pit, looking for the ก็เกมแรก ไฟนอล Spirit. They're heading over to try and do something about the presence. They're going to jump straight อุ้ยทีเดียวหายครับ แต่กูเรือขึ้นมาแล้วแล้วไม่ได้ใครทุกคน You cannot get back into this fight. ว้าวเมื่อกี้ไลออนครับฉีดบาทเดียวปิวเลย ไอโอหายไปเลย Both Lycan Form was committed, ไง as ล่ะ well มึง as the Pangolier roll. เจอไลออน Roshan spawns, which มึง it มัว does. แต่ยึกยากๆมึง ยาก Very Roshan to Team มึง Spirit. เล่นโดตานะเว้ยมึงไม่ได้เล่นแอลไอ้ฮะ กระทรวงของ It มึง doesn't even matter. แต่สีมันถอนไอ้สีมันถอนช็อตทีเดียวกระ บวก จุย หนักๆเลย ช็อตทีเดียวกระจุยครับสกิลของไลออนเราสมัยก่อนแย่งกันเล่นได้ไลออนตอนเล่นโดต้ากันในห้องเรียนแย่งกันเล่นครับไลออนห้องเล่นง่ายดีออกคาถาออกคาแดงหนึ่งจบหน้าฟ้าหนึ่งจี2ทีปักปัก Just a couple of ults expired by PSG LGD and a dead IO, and suddenly the rest of the lineup, they cannot do anything about Spirit taking the Roche. เล่นกันเป็นแอลเกาหลีก็ได้ Showing their lead is 7k up. ใช่ไหมพี่แอลเกาหลีชัก He คือ himself ไม่เข้า seeing อ่ะนะ the difference between him and Arme's farm. Well on the way to having a ไอ้ butterfly ไอ้ complete ตายก็ for รู้ the เลย next bit of action as ไอ้คน well. ตายนี่ก็โดนไลออนฉีดเข้าไปเมื่อกี้ ก็ใช่เมื่อกี้ไอโออ่ะมันตาย เขาไอโอเลยลุงเขาคงงงแล้ว Once เขา the บอกว่า situation looks good for him, คนทางเขาง because ง the ว่า Ursa can't just burst him. The bash is gonna miss. There's a proc chance on the bash. There's a proc chance on the miss. ไอโอลุงหมอรู้แล้วไอโอลุงนี่คือไอโอลุงตู่ใช่ไหมจะเล่นมุกกันเถอะโอ้ใช่ครับไอโอลุงครับไอโอลุงนี่คือไอโอลุงตู่ใช่ไหมโอ้ไอโอรัฐบาลอะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวกับเกมอันนี้ไม่ใช่เกมโอ้ ไม่น่าเลย กูต้องตามไม่ทันอันนี้กูต้องตามไม่ทันไอโอคือไอโอลุงคือไอโอลุงตู่โอเคครับเข้าใจแล้ว Picked up by Y. You can feel, they feel the pressure. They're not getting the หมา vision จะเอา that เค they're used to ก่อน playing, the BKB ก่อน information that they're used to ถ้าหมา playing มี in this ทา game. ฟ้าหลังจากมี The BKB Proc chance แท้ is แน่นอน shutting them down. มันจะถึงหรือเปล่าครับกลัวมันจะไม่ถึงเนี่ยดิ เท่าที่ดูทำไมดูสิ้นหวังเลยแล้วไอ้เหี้ยไอ้สปิริตบอย คือมันต้องรีบจบไง สปิริตบอยนี่คือจะเท่าหมีนะตอนนี้นะดูดีคือจะเท่าหมีแล้วสปิริตบอยเนี่ยนี่คือความหวังของบ้านนะเงินแม่งนิดเดียวเองสปิริตบอยมันเก่งนะ Every minute that passes where they cannot look to brawl is going to be ความ another สุดใช่ไหมใช่ถ้าเราดูคือความมั่นใจเต็มเปี่ยมจริงแหละเห็นด้วย
คือแบบกูห้าวแล้วกูพร้อมจะบดทุกทีเลยวันเนี้ยแต่มึงต้องรีบเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็พลิกได้เหมือนกันก็อย่างว่าหมาถ้ามันมีหมาหรือมีหมาเนี่ยมีหมาเนี่ยหมา BKB แล้วก็ทาฟ้าน่าจะพอไหวแต่ว่าตอนนี้ช้าเลยพลิกอะครับเกมก็พลิกอะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ถึงดูสิ้นหวังเลยมันก็ออกไปฟาร์มไม่ได้ทำไงครับก็ต้องระวังคือสมิลิบอยอะไรเงี้ยเงินแม่งเท่าหมีอ่ะดูดิ Execution has to be immaculate. Yeah, they're scouting with the wolves. They're getting the info they want. ได้โอ้มือไวโคตรควักไม่ได้อะไรติดลูเตอร์ยังไปต่อครับยิงไปเข้ามาหาอยู่เอาให้ได้จะเอาให้ได้แต่เพื่อนไปหมดแล้วนะแต่เพื่อนมึงไปหมดแล้วไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้แล้วก็เสียด้วยครับเราได้แล้วโอ้ยเพื่อนมาช้าโยนมาโอ้ยไม่มี BKB แล้วกด BKB เดี๋ยวมึงรอหมดมึงรอหมดไม่เป็นไรถือว่าเจ้ากันอันนี้ไม่เจ้าแล้วนี่ได้กำไรเยอะอยู่ไม่มีใครเสียอะไรพี่บริหารก็เสียดูซับดูแจกไปโอ้ยหมาหมุนอย่าเรียกเสียเลยครับมันนั้นหมาหมุนจ่าย BKB ไปแล้วติดลูเตอร์ BKB ช่วยไม่ได้นะครับลูเตอร์นี่ BKB ไม่สามารถช่วยได้จริงลูเตอร์โอ้ยแรงโคตรไลออนฉีดโคตรแรงนะครับนี่แหละไม่รอดฉีดทีเดียวแบบค้างเหลืองเลยครับไลออนฉีดโหดมากยังเหลือมีอยู่นะมึงอย่าซามากนะใจเย็นนะIO กับหมีมันก็ยังตีแรงอยู่นะครับแล้วมึงลาเวทไปแล้ววางนะมึงเมื่อกี้ไลออนฉีดไม้กระจุยครับปั้งเดียวนั่นเองบางทีมันแบบว่าเกมมันมาดีไงมันเหลืองมันก็อาจจะฆ่าได้เห็นมันเยอะไอ้พวกเกมดีๆเห็นว่ามันจ่อยฆ่าเขาได้1 ตัว 2 ตัวตัวนั้นเข้าไปแล้วนี่วิ่งขึ้นเลยน้ำพุแต่ว่าอีกตัวนึงแม่งยังมีดาเมจอยู่นะก็เห็นมาเยอะต้องใจเย็นนี่รอบจริงแล้วเล่นให้ชะลาบิงออกโดนอีกครับวิ่งมาแค่โดนตายหาอีกไปไหมเนี่ยไม่ได้เขาบีเคบีนาการไซเลียนแบบ BKB หมดแล้วไม่เข้าเลยครับนาการไซเลียนแยกแหลกตีแรงโคตรครับโอ้โหร่างแยกของนาการโหดแรงกันพี่จริงครับจบไปใน38 นาทีกับเกมแรกว้าวแม่ด้วยเป็นเลือดเสียความมั่นใจเต็มเปี่ยมนำไปแล้ว1เหี้ยเลยดิตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเรื่องเข้ากันวิกฤตเข้าใจมีการกดปุ่มเล่นๆทุกคนตัวปลอมนาคาตีตายเมื่อกี้ตัวจริงมันไม่อยู่คนเลยเราได้เห็นแล้วว่าอย่าปล่อยให้แม่งฟาร์มนะครับนาการก็ดุของมันอยู่ใช่รีบเลยมึงไปวางแผนกับท่านสีเดี๋ยวนี้โดยใช้เครดิตลบล้านโอเคดิโอ้โหพูดไม่ออกลูกนี้ต้องไปวางแผนให้ดีนะครับโอ้แต่เสื้อมันเท่ว่ะเป็นเสื้อจอร์แดนเป็นแอร์จอร์แดนนะมันไม่ใช่ไนกี้ธรรมดามันเป็นลูกแอร์จอร์แดนเท่โคตรไม่หมายความว่าคือเป็นเครื่องบินสายบินของประเทศจอร์แดนนะครับมันคือจอร์แดนแอร์จอร์แดนไม่ได้หมายถึงสายการบินของประเทศจอร์แดนถ้าใครเห็นนะครับเสื้อของLGD เท่โคตรอยากได้ว่ะโอ้โหวัยรุ่นรัสเซียโหดโคตรไงนะมึงมันไม่ได้มีดีแค่ป่าจริงๆนะครับทีมนี้เอาเลยสิถ้าแม่งชนะได้แชมป์ขึ้นมาโอ้โหแม่งโลกใบนี้ต้องวุ่นวายแน่นอนว้าวต้องมาดิวัยรุ่นตัวนั้นก็แตกครับบอกแล้วตัวนั้นก็แตกพักก่อนนะไปเติมน้ำไปดื่มน้ำปัสสาวะดื่มน้ำอุจจาระก็แล้วกันเลือกเอาจะดื่มน้ำเลยข้าวทั้งจานก็เจอใหม่ครับอีกครึ่งชั่วโมงระหว่างนี้ก็ฟังโนเทลก่อนนะครับกับใครวะโนเทลกับใครวะลืมชื่อฟังโนเทลพูดก่อนสำหรับเกมนี้ว่าต้องทำเป็นยังไงนะครับสำหรับแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่าต้องทำยังไงเกมนี้ฝากล้างแค้นให้ VP ผมด้วยไปไกลแล้วพูดมาเลยโนเทลก็เซตนะครับ2 ตำนานเคยเป็นตำนานอีกนานไม่ถึงหายไปเลยนะเป็นตำนานในตำนานเป็นตำนานหายไปเลยฟังเขาพูดเกี่ยวกับการเล่นแบบนี้เขาว่าไง Their first pick the IO Lycan they just break it I think
มันพลาดหลายทีอยู่ หลายรอบใช่เล่นไม่ได้เรื่องอะไรทีแล้วมันได้โรซานรอบนั้นอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันไม่ได้ใช่เอามาทำหาอะไร แปลให้ฟังหน่อยโอ้ไม่ทันเปิดก่อนครับอยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอกไม่มีกล้องครับวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านครับอยู่ข้างนอกครับผม A team who saw an opening, they had an item build, they had a timing that not many teams would have pushed, played on, and pulled this off with. This Ursa dying in front of tier 2 also breaks the game. It's like it's a very intense game. LGD, they're not broken by any means. They go for this Roshan play. They actually get it. And they're staying alive in a game where I think it's actually looking really hard, and it's really hard for them to scale. It's really hard for them to fight. I think the draft still favored Spirit. I think LGD were not so comfortable with how it ended up looking like. They're much more comfortable if they have a condition where it's like in 20 minutes we're going to be stronger, in 30 minutes we're going to be stronger, much stronger than you, and we keep scaling. But in this game with the ET, with the Naga Sleep, with the Ravage, you saw it. Like fights can end like this for LGD. Yeah, and I think this was almost a bit of a wake-up call for Xiaowei and LGD because I think they came into it supremely confident. I think we were even saying like maybe they might have even prepared for Team Secret. They weren't expecting Team Spirit to like just roll through everyone. And I think LGD, they can make a comeback, but Spirit, they looked really good in that game. Just everything they wanted to do during that game looked really strong. Yeah, thank you very much, gentlemen, for that insight. Love to hear more, of course, from you during the draft of game number 2, and that is where we, of course, will be heading next because it's a best of 5. It's all about learning and adapting. And you heard Curtis say that maybe PSG LGD did not know that they were going to face Team Spirit. I will tell you that not a single person on the planet has had a correct bracket prediction. A little bit of extra information there. So there are 4 people on the planet that have had 20 out of 21 predictions correct. So that's very nice. And actually, this morning, there was only 1 person on the planet that still had a correct prediction, but they thought it was Secret that was going to move on. So, hey, it's all up in the air from here, and Team Spirit take game 1. Lizard, it's been an amazing opening game. It's been incredible, especially when you go back and listen to what Silence said after the draft. He's like, yeah, we're just gonna play the game. We didn't prepare too much for them. We had secret. It definitely didn't look that way. The way they set up the team fight, the way they moved across the map. Draft aside, the way they anticipated PSG LGD and what they will do and prepare for it and counter-attack them. โอ้ยไม่มีหรอก Yeah, PSG LGD กากก็ได้ the game with แดกไป That is แดกกันตายเขาเรียก Like that's just kind of unheard of, and exactly how they draft is not meant to play out. If you're playing an Ursa and 25 minutes in, you have 5 kills. ประมาณ I definitely want to piggyback. คือมันจะจมกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ that I got to either cast or every single game that I reviewed, looking over PSG LGD, even for months now, they always drafted themselves a win condition for later stages. This is one of the few games where I think as soon as that Naga's picked, they're like, uh-oh, we actually need to find something to counter this, to play fast with. I think that's why they went for this Pango, and I think it was just a genius idea, a genius draft plan from Spirit throughout the whole thing. A genius draft plan indeed. It looked so strong from them. Was there any chance for PSG LGD to defend high ground after it went so awry in the early stages, God? I felt like once things started going wrong, there wasn't a comeback. They need to get ahead early and then snowball from there, going from Roshan kills to hero kills, and just really, get this massive lead that just kept on growing. So once this Naga, illusion started coming online and pushing out waves, the game was kind of already slipped away by that point. And even though PSG LGD, they had a beautiful plan in this Pangolier last pick that can perhaps take over the game and deal with the Naga later on. They answered it. They answered it with Yaganims on the Naga and just completely killed their only chance. It's just beautiful. Yeah, PSG LGD has, been the final boss, as you say it, for this grand finals. And what is that? What is that? Tsunami? Yeah, you're right. Final boss. I've been crunching the numbers and I think I finally understand. This whole time I was preparing as if Secret were going to be the representatives of not just Western Europe, but Europe in whole. And I was so ready to show you the differences between Secret's playstyle and LGD's playstyle. Things went a little bit differently. I was trying to say that, LGD, they are the อธิบายให้ฟังหน่อยสิคุณคำว่าไอ้กรหนังสือนี่เป็นมีมแบบไหนที่มามันคืออะไรใครรู้เรื่องก็
ฝากด้วยนะครับว่าผมไม่รู้เรื่องงานเลย You know, Secret, they only played like 27 ticketed games. Meanwhile, you've got Ames, you've got both these regions are known to grind out games publicly. So that's one thing that was very similar to them. Next up, we've been talking time and time again about how LGD is the fastest average game length, and they are. คือความสั้นของเกมใช่ไหมเพราะ TI10 เกมความยาวของเกมความสั้นของเกมอันนี้เร็วที่สุด35 นาทีนี่เลย Surely the war efficiency, and there is a little bit of a discrepancy. This was the average centuries used per D ward. LGD is still the kings of this whole thing, but you heard how the non-evolution usage was used extremely well. And they also understand drafts extremely well. 5 more unique heroes picked throughout this entire tournament. Maybe unique hero and also unique it's a big credit to you. เคยรู้นะคำว่า unique แปลว่าอะไรผมก็ลืมไปแล้วแปลว่าอะไร unique hero unique แปลว่าอะไรวะเคยรู้นะ unique จำได้ว่าเคยรู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ได้ลืมแล้วแปลว่าอะไรว่า unique hero จำได้ว่าเคยรู้ว่าคำว่า unique unique นะ he matured a little bit, I think. Previous TIs for Ame, he's had some issues picking the right items, knowing when to use the right items. ดูเสื้อ LGD นี่โคตรเท่ไม่ใช่เป็น Nike นะมันเป็นลูก Air Jordan น่ะเห็นไหมลูก Michael Jordan ดังอ่ะโอ้โหแม่งเสื้อมันเท่โคตรไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ว่าจะได้โลโก้ Air Jordan มันใช้เพราะ Nike มันไม่ค่อยอยากจะให้ใช้หรอกมันก็หวงแบรนด์มันแต่ว่าคุณ Michael Jordan นี่แม่งก็แบบอิทธิพลเยอะจริงๆอิทธิพลกับ Nike แบบเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตลอดชาตินะครับถ้าใครรู้จัก Michael Jordan นะครับคนนี้เขาจะเป็นเขาชื่อว่าไมเคิลแล้วบ้านเขาอยู่ประเทศจอร์แดนนะครับตามนั้นin Dota 2 on the planet. Yeah, and just still playing like it's not TI, I guess you could say. เป็นที่มาของว่า Air Jordan นะครับ Air ก็คือการบินนะครับสายการบิน Jordan คือสายการบินแห่งประเทศจอร์แดน Tokyo was playing with super confidence. Some games maybe a little bit too much confidence, but being able to see players go up onto even grand finals doing this versus a team like LGD, it's amazing. And you could see there, they were still taking risks in a lot of this game. They were committing a lot of spells. Like เกม2เริ่มแล้วจ้า it ended up working out anyway. Yeah, I think we've seen that multiple times with Team Spirit. ยาโทโร่ครับ in a game. ยาโทโร่นี่คือยังอารมณ์ดีไม่ใช่อารมณ์ดีคืออารมณ์ดีเสมอตั้งแต่มันแข่งมา That's a right word to ไอ้เหี้ย say, นี่อารม but ณ์ดีตลอ they'll ด try to make the plays anyway, even if they're not ตอนนี้ฝั่งชาวจีนเรา in the game, even if they're ค่อน not ข้างซีเรียสนะครับหน้ามิ้วคิ้วขมวดตาตีไปหมดแล้วตอนนี้ That's how they were able to get to this point, Lizard. And that's the right winning mentality. When you're 20k gold behind and you go safe and you buy yourself that BKB instead of that one that could perhaps win you the team fight. I really like the mentality and the to this TI. They give out this aura where it's like, you know, we might eventually lose. ตามเลยครับ Turns out we're just playing with that kind of ตามอย่างเดียวครับ you know, ผมก็ตามมาหลายล้านแล้วตามเยอะครับผมก็ตามตลอดครับตามแม่งเป็นหลายล้านแล้ว I really cannot wait already. Sorry, for True Sight, I was seeing like multiple conversations going on. You saw Zawe giving a little bit of a speech. We saw just Yatoro just, you know, having some comments back and forth. โอ้ยถ้าโดนสวอป 3-0 เลยนี่มันเกินไปนะน่าสงสารเขาอยู่ใน LGD นี่ถ้าโดนสวอป 3-0 แต่เกมแรกมันก็เล่นแย่งเลยเลิกตัวหาทั้งมึงขนาดผมเป็นคนเล่นเกมเล่นไม่เป็นนะก็ชอบดูเล่นไม่เป็นแต่ผมยังรู้เลยว่ามันยากมีตีระยะประชิดไม่มีตีระยะไกลทั้งตัวไม่มีตัวแทงด้วยไอ้คอจะมีมาแทงเดียวเลยบ้าเสียดายเราบรรยากาศโรมาเนียแม่งเสือเอาเบรกแข่งดิวซานัทก็ต้องเสียเยอะแข่งดิวซานัทป่านนี้คนดูเต็มสนามแล้วคุณเนอะพวกสาระมันไม่ได้สนใครอยู่แล้วเชื้อเรื่องมึงไม่เกี่ยวมึงจัดมีอะไรเปล่าวันนี้เดี๋ยวเขาสไตล์อเมริกาเดี๋ยวโรมาเนียมันก็ค่อนข้างจะซีเรียส Yeah, he's shown how much he can do. And when you talk about ease execution, they had like no stuns that game. Disruptor glimpse, they would like, you know, try to catch this tide and then he'd just TP out in front of 4 heroes multiple times. So I think a lot of it is going to come back to the draft, simplify things, pick a few more stuns, and just make your game plan much easier to execute. I completely agree. Just a little bit more team fight for and
what they really have to ก็ get สกิล is ของ that มาใหม่ playmaking potential. หมายถึง LGD ใช่ไหมเป็น LGD เกมเมื่อกี้ใช่ไหม If you run a timer that แผนอาจจะเหมือนแบบที่คุณกิตบาบอกนี่แหละแต่ว่ามันค่อยๆเก็บเอาแต่มันไม่เป็นตามนั้นนะดิเรื่องของเรื่อง bound to make mistakes. So เข้าทีไรก็เจ๊งทุกทีไม่เห็นได้กำไรมาเนี่ยครับ into the late game. เข้าไปโบกทีไรก็เจ๊งทุกที Take a look back to the first 10 minutes of the previous game we just watched. I mean, both teams were taking it very safe. It was actually a fairly slow start to the game, which, based on draft, we were not really expecting, Gods, because that Naga Siren just had all the freedom in the world. Yeah, I don't think PSG had a draft that was going to scale late game if they didn't get ahead and play aggressive. Usually it's their style to just go around, run at their opponents, look for these kills. And, you know, when you're playing this Ursa as your carry with a mid Pengalier, you don't have that ability to scale, so they had to be a lot more aggressive there. They really did. And we know that PSG LGD can recover in a series, so I'm very curious to see what they bring to the table in this game 2. Of course, also, this will be something that will them apart. เริ่มการดับฮิตดับ because they นะ know บัดนี้ PSG LGD will come ใคร up ที่ไป with ขี้ไปเยี่ยวก็กลับไปได้แล้วครับถึงเวลาแล้วครับเชิญ you know, it's one-upping each เชิญ other. กลับมาที่สนามครับผม Best of ท่าน 5. ทั้งหลายที่ไปเยี่ยวไปขี้ดื่มน้ำปัสสาวะอุจจาระ Remind everyone that it is กลับไปได้แล้วครับผม so that we have 9 out of the 10 players on the stage. ส่วนปีเตอร์นะครับปีเตอร์ของเราที่เงียบไปก็ไปขี้นะครับ Second international that they're at. กินเยอะไปหน่อยขี้ Seeing, แป๊บ I kind of feel like the new generation of Dota players here on stage, Pug. Oh god, don't say ว้าว this. ขึ้น2-0เลยก็ No, it's time. No, Oh, God. it's โลกใบนี้ไม่ควรจะมันแน่ดู People are gonna start retiring, and then we got like No, but 7 they will no-tail all coming turn- for our jobs. Oh no. Okay, well they Oh, are God. already here, Yeah, and you're it's still too late on for the that. panel. Too Too late It's for too that. late. Savor the moment. No, it is truly beautiful. I love when you see these young guns and just having this confidence. I think that's the biggest thing that everybody's just said is confidence. Love Spirit's it. just been oozing it. Yeah, The future of Dota is bright. When you have all these young players coming out of multiple different regions, it really means, you know, the next TIs in years to come are going to have some amazing new talent. Yeah, are you a little bit jealous, Leslie? I'm very jealous. I'm super emotional. Watching Team Spirit in particular because I was in that Eastern Europe Tier 2, Tier 3 team. This was a dream that for some is happening at the moment. That's a lot, huh? It's reality. All I you know. need to do, Happy. apparently, You know, is memeของเรานะครับ day 2 or day 3 of the ต้อง event, จับ you're ตามอง like, เด็กรุ่นใหม่จริง they ๆ need กบ to be รุ่นเก่า worshipped. มิดยีดี You shave off your head, you donate it, and ไอ้ and พวก you ปีนี้ก็ are เด็ก in finals. เด็กนั่นเด็กๆนั่นเลย That's your That's Toro it. story right there. In แต่ case you're wondering ยัง why ไม่ he ประสบ looks ความ so สำเร็จเลย beautiful, all the pictures that นี่แหละ you โอกาส see. ของเขานะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จ He คือ literally ต้อง said ปีนี้เท่านั้น that, like, I needed to ถ้าปีนี้ sacrifice ก็ยังจะแพ้เด็กรุ่นใหม่ของรัสเซียอีก my hair. ก็พูดไม่ออกอะไร Like กู how they're มาเนี่ doing all these นะค like รับ little things too, where you're saying like I even saw when they won the last game too. Mira's like waving at somebody in the Yeah. crowd, right? He's just like, hey, yeah, we won, guys, cheer for us. It's a good สู้ๆนะ I แต่ am จริงๆ like อะผม I am เชียร์ very sad that Spirit this is มากกว่า not an actual เพราะผม crowd, อยากเห็น because โล of กนี้ course เป็น we ไฟ have the LGD นะครับ crowds coming in from our ถ้า LGD ชนะเนี่ย but now รูป Team แบบนี้ก็ Spirit จะอยู่ doesn't have อย่าง those สงบ crowds สุข because นอนหลับ I ฝันดี know like you've probably seen and ไปให้พวกรัสเซียชนะแล้วก็โอ้ยมันที่เยี่ยแน่นอนคุณเอ้ยเขาบอก all-time high. Like they are incredible. They are of course big fans of the guy on your screen right now and his whole squad. And they are rooting for them. And if we could hear them in an arena, we would not have been able to hear anything else, guys. Every crowd loves an underdog too. Like, you know, wherever you are in the world, this Team Spirit เขา team would คน have ของ won. พยาโซโล่ใช่ไหมใช่ไหมพยาโซโล่เนี่ยเมื่อกี้มันทรงผมมันหัวแดงหัวทองหัวเหลืองหัวเขียวอะไรก็ว่าไปยาโซโล่ Future years, but you know, พอมา these two แข่ง teams ที still ไอมันบอกว่า amazing โกนหัวเพื่อพระเจ้าอะไรของมันอ่ะ So what do we ก็รู้โกนหัวเพื่อพระเจ้าทีไอหรือพระเจ้าโดนใต้แล้วพูดมาเนี่ยผมจำไม่ได้ไอ้เหี้ยแสดงว่าต้องมีคนโกนหัวตามมาแน่นอน See a collapse. เพื่อพระเจ้าแห่งโดนใต้เพื่อพระเจ้าแห่งทีไออะไรมาเนี่ยครับ Give us IO collapse. มันเป็นแฟชั่นเลยนะยาโซโล่พายขบานของโกนหัวเรื่องมึงที่เนี่ยไม่ใช่กูเนี่ยพวกผมโกนหัวมันจะกลายเป็นพระทันทีนะครับพระอ้วนด้วยเตรียมบอกหัวได้เลย ไม่ได้เดี๋ยวเขามาขอเลขนะครับพี่น้อง versus PSG LGD ครับเกม2เริ่มดาวครับผม Grand Final ทีมสปริตนำไปก่อน1 ลูก Hello again, welcome to the draft panel, the second game ตอน of นี้ the ก็เป็น TI10 คิวของ Grand Finals. อดีตแชมป์เก่านะครับระหว่างเซฟและคุณโนเทล Game แช 1. มป์เก่า But I actually had ส a มัย question ต่อ I want to ask you guys. So คือเขาไม่ยอมให้กลับบ้านครับไหนๆก็มาแล้วก็อยู่ในคุ้มค่าตัว they took first pick. อยู่เป็นคอมเมนเตอร์ต่อเลยแล้วกันประมาณนี้ Spearhead choice, but they actually took
second pick and LGD responded with Radiant. Why do you think that is? I mean, there's definitely a big Radiant advantage, so no surprise that whoever gets to choose side will choose Radiant. And it does seem that now we have two teams that are gonna keep clashing at each other's, and they're questioning the execution versus the theory, because apparently Team Spirit wants second pick and LGD wants first pick. And I think also the way the draft starts is another case of that. This is the exact same scenario of game one. So this is LGD stating that, hey, there's probably something we could have done better, maybe draft-wise, but our approach to these games is the right one, and we're sticking with it. TS เลือกแบนหมอคงนี่ก็เล่นกันเยอะนะ Stick with their guns ในทัวร์นาเมนต์นี้หมอคงก็เล่นกันบ่อยแต่แม่งแบนเต็นท์ดิแปลกมากแบนเต็นท์นะครับแบนมาสหรือเอลิสแล้วก็แบนไวเบิลวินเตอร์ We at least know like this is what they want, blah blah blah. And this is a best of 5, so this is also them gonna be getting to know each other better. This outcome of this game is super important for shape out. LGD, they might feel something if they're winning or if they're losing. ไอโอลุงตู่เนี่ยนะ Going back to the same ยังไม่เข็ดอีกเลย Yeah, like this game, we're gonna probably see. มาพร้อมม้าแก่นะครับไอ้ม้าแก่ก็ตัวบางๆอย่างนี้เหรอทั้งไอโอทั้งม้าแก่แม่งบางทั้งคู่เลยเนี่ยไหวปะเนี่ยไม่เอาพวกมนุษย์กล้ามเนื้อมาสู้หน่อยไว้เอาจริงนะ LGD ควรจะมีมนุษย์กล้ามเนื้อบ้างเกมนี้ผมขอเชียร์ถ้าพวกมึงไม่คิดจะมีมนุษย์กล้ามเนื้อบ้างเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะ I want to say that, so Team Spirit, right? They really shook LGD. Like they proved that they can beat them at their own game, and I feel like no team so far in the tournament has done that. And I'm kind of sad as a Dota enthusiast. Like, come on, like if you're gonna lift the Aegis, you know, make you work for it. Team Spirit did that, and it's now we're gonna see LGD show us level 3, and then it's gonna bring even better Dota. What I really love about Team Spirit did, they had the same opener open to them. They could have ET tied again. And you know, they respect them so much. They punish them for the same draft. So they know like, you know what, we're not giving you what you think we're gonna do. You're gonna have to think on the spot. We don't want you to do this draft with 1 hour of preparation on how to do even better. You have to think on the spot. Bane Magnus. It's beautiful approach. It's mind games between the drafters, and props to Miposhka and Silent for pulling this one. ชื่อจีนมึงอ่านมากันแน่ชื่อมึงฮะ Like a big mental game. มึงคิดว่ากูอ่านออกไปเลยชื่อจีนเนี่ยฮะ Will be. But it starts here. It starts with the draft, and again, so many statements are being made between the draft, between the two teams. I'm like, this is what we believe in. This is what we're gonna do to you now, and we're trying to throw you off guard. And yeah. I do want to say that there's something very interesting in my opinion is like last game, LGD, when they play this West, they're very much looking at connecting early with nothing to say. And Pangolier that doesn't have the best matchup, Pango doesn't really take over the game. Wisp, that is scary. Leshrac, most of the time wins his lane. He can farm, he can, you know, like, you start accelerating Leshrac as a Wisp, he might take over the game. And I feel like with the Pangolier, it's not the same. There's a lot more abuse to be had with the left. You can get the mana, you can get the soaring, you can get the runes, you can get certain mana abuse. เอเมะเนาะชื่อจริงๆเอเมะโอ้ค่อยชั่วเอเมะนี่คือได้ยินบ่อยนะครับชื่อเอเมะนี่คือผมได้ยินบ่อยมากเอเมะ He will take the ไอ้ tower, ชั่วที่ว่า anything, any มีคนมาแปลให้นะครับชื่อจริงเอเมะค่อยชั่ว and that's something very beautiful. Another thing to mention in my opinion is we have not seen collapse yet. A lot of his, you know, trifecta, Magnus, Tide, Mark, where he's incredible on these heroes, and he's getting them. So he got the mag now again, which means in my opinion, is going to be. You know, they have so many cool strategies, so many cool lanes. They understand how to fight around these heroes better than anything else. คนนี้เขาเลิกเล่นแม่เพื่อนแล้วเขามาเล่นโดต้าแทนนะครับ right? We see the Lina coming out, the Invoker, and even now an Animate. I mean, I don't know if that protects a snowball, but when you have this hero, I think you pretty much want to play for nothing to say. I think that's what LGD success in this tournament. Again, like, you know, they're not diverting so much from the base. They think this is the strongest hero for them, but they're adding on to that strategy. There's something I think very important to mention is that. You know the second phase, how it's gonna go down, and like Team Spirit will have to pick the hero that's gonna be kind of the pivotal hero. Like they don't want to show, and then they're gonna start counter picking. And it is interesting for LGD to show the Leshrac that early, because no matter what, first pick cannot protect the mid matchup.
You know, Team Spirit. มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอมันได้มันอยู่ได้ตั้งนานนะโดต้าถ้าผมจะไม่ผิดนะเป็นเรื่องขี้มันเป็นขี้ได้อยู่แล้วได้ใช่ไหม ใช่ มีวิ่งจะเที่ยวจะขี้ได้หมดเลยถ้าให้เวลาไปขี้อยู่มึงเบรกสุดแรงเลยนะวิ่งไปแล้วเบรกสุดแรงก็น่าจะทัน Team Spirit is holding. เขาให้เยอะเลยให้ไม่ใช่เป็น10 นาทีเลยสำหรับการขี้ ไม่รู้เหมือนกันเลย ก็เยอะอยู่ไม่น่าน้อยกับ5 นาทีแน่ๆนะมึงเบรกได้สุดแรงแบบนี้ได้อยู่หรอขี้เสร็จว่าขี้เสร็จแล้วกลับมาแข่งต่อชนะอีกเช้า How you enjoy playing Dota sometimes depends on what types of players you have on your team. โดนแบนไป2 ลิควิดเคยคอยอยู่คนมันอั้นหน่อยคือมันต้องขี้เฮียไม่ได้วิ่งมาราธอนซะหน่อยไม่ใช่วิ่งมาราธอนแล้วขอไปขี้เขาไม่ไปขี้ก็ต้องวิ่งไปขี้ไปใช่ไหมพวกวิ่งมาราธอนวิ่งไปขี้แตกไปเดี๋ยวโคตร Make sure that this left drag is mid and make sure there's no bamboozling happening and he gets the last pick win condition or timing condition or whatever it might be. It all depends. If you pick some carry here or here and you say nothing can beat it in the game. เฮ้ยมันต้องพลิกแล้วอย่างเงี้ย Because you want your เสียทั้งเบนเสียทั้งแม็กนัท and he needs to have a really good start. ใช่ทั้งเบนทั้งแม็กนัท You're gonna need him very early. ตัวดุอยู่นะเบนแม็กนัทเอาไม่พลิกเว้ยมีการให้คนอื่นพลิกก่อนด้วย So you have these combos, right? That are มันเลือกให้คนอื่นพลิกก่อนได้เลย two scenarios in which you can actually pick them. อ๋อมันดูจากลูกศรไม่ดูจากซ้ายกูดูว่าอยู่ตัวซ้ายนี่อันนี้ ดูง่ายๆเลยมัน ดูมันเรือม นะครับมันเป็นสีทองครับ ครับเอาดีๆครับมอร์ฟิ้งมาแล้วครับตัวเด็ดเขาเลยแบบเตียนมันเคยบอกนะมันเคยโม้มันบอกว่าโอ้ยมึงมาเล่นมอร์ฟิ้งใส่หน้าเทพเป็นมอร์ฟิ้งกูเลอะเลยวันนี้ใครจำได้ครับใน TI นู่นเนี่ย TI รอบที่แล้วที่แคนาดาครับที่แบบโดนยามบอกว่าเฮ้ยมึงเลือกมอร์ฟิ้งแต่เทพมอร์ฟิ้งกูเนี่ยนะอะไรแบบนี้ Play fights and scale into the Marcos one. ตอนนี้เราขอดูว่าเทพมอร์ฟิ้งเป็นยังไงนะครับ เขามีวิธีแก้ครับเอากระโถนวางไว้ข้างคอมสุดยอด แล้วมันเกี่ยวสิปากเยอะหน่อยสอดบอลรอเศร้านี่ก็เป็นตำนานเลยนะสอดตายขอบ ตามสเต็ปทีมเขามันจะไม่ระเบิดป่ะพี่เอาไปใส่เนี่ยดูดิมันเป็นอันนี้เลย Things about why the shaker morph here makes a lot of sense. It's not stoppable drafting-wise. They're picking both heroes, you know, in the same phase. You cannot stop it mechanically. Drafting-wise, you can't stop it. The AA cannot be picked anymore because they have shown the Bane and they have shown the Willow, meaning, you know, like the big counters to the shaker morph are kind of hard to pick for Team Spirit. It's a win condition. It's a very strong, you know, combo that scales into anything. Very powerful second phase from LGD, and that's what I think why they are the best first pick team in this because they understand the weakness of first pick, but they also use the strength of the drafting order of first pick. Like, you cannot stop me from getting what I want, and what I want, I think it means anything. มูนไลท์ลูน่าเรามาแล้วเห็นบ่อยอยู่หลังนี้คือแบบเมตามันมาเขาเลยเลือดเมื่อก่อนแม่ง3 ผมเลยมูนแล้วเนี่ยอีมูนแล้วเนี่ย It's a hard pick. I kind of want to lean towards LGD, but don't know how you feel about it. I would say LGD in a way, but at the same time. มอร์ฟิ้งต้องมาแล้วครับเพราะว่าเขาโม้ว่าเขาเป็นเทพมอร์ฟิ้งถ้าทีม LGD กูเห็นโม้หลายรอบแล้วเกมนี้คือต้องชนะสถานเดียวแล้วนะสำหรับเทพมอร์ฟิ้งอย่างพวกมึงเนี่ยเห็นแม่งโม้มาหลายปีเลย เฮ้ยพี่ And it's a quick lineup. Luna ต้องชนะเพื่อนไม่ได้กัด โซเชียลเครดิตติดลบ โซเชียลเครดิตติดลบด้วยเดี๋ยวขอหามิสเตอร์ XI ขอหามิสเตอร์ XI นะพี่ XI พี่ XI ลบล้านเครดิต I'm gonna try to vouch and เพราะกูลบล้านเครดิตเหมือนกันวันนี้เครดิตนี่คือเครดิตเบสเลยเครดิตเบส how to make a ไม่ใช่เครดิตเลย the Lesher shard. เครดิต Use that in the online tournaments, the TI, and now the shaker plus the morph plus the lesh and the shards, like the scaling, you know, the stun. XI หรือ X1 X1 The wisp, lesh as X1 หรือเปล่า they're covering it so much. They ban more credit than Lina. มีเครดิตเหมือนกันหรือเปล่า มันไหนโม be able to deal with this นี่ lesh running at นี่เครดิตตัวเดียวบ่แล้วตัวมึงเองมีป่ะ So ใช่ไหม พันล้าน สามารถเดินฝ่าไฟแดงได้เป็น100 รอบ They have the pickup, the map, you know, less track, shoving the lanes, มีพลังหินแล้วปั๊มด้วยนะพวกมันดีมากสวย on the map, ดี more ปั๊มได้ scaling. There's a lot going on, in my opinion, for LGD. And yet again, you look at the 5v5, you look at the lineups, and you can theorize all you want. You have to keep track, and that's why drafting is such a complex thing. You have to keep track of how the lanes are going to play out. Because if Team Spirit, you know, they destroy the laning phase, none of that matters. The game might just be over in a minute. So do you think they're thinking about the lane right now? Because in my head, I thought LGD were going to pick Rubik, right? You know, counter the skewer, but instead they go with a Nature's Prophet. Maybe a stronger laner into that Luna. To the Luna Willow or Luna Bane. มันลุกต้นไม้มาแล้วจ้า That lane should be heavily LGD favored. And then Very well what's happening.
The left rock connection to the west. Now you have treants, meaning you do get a kill, you get a tower. It's profit ulti. I think it plays very well to the. It's gonna stabilize the game by slowing down the Luna, winning the lane. It's gonna connect to the west and the left track, and it's gonna add to the goal. กลายเป็นว่าทีมซีเกต is also one of the quickest heroes. แล้วทำไมมันมีแต่เวทวะเนี่ย มีแต่เวทใช่ไหมทีมมีแต่เวท3 ตัว มันหมายถึงว่าทั้งเกมแม่งเวทเยอะมากพี่ You might not be allowed to play. เป็นการเลือกตัวที่มั่วซั่วสิ้นดีไม่เคยเห็นเลือกกันอย่างนี้มาก่อนเอา เวททั้งนั้นเลยนะเวทหมดเลย They can break this game. จะพึ่ง เวทขนาดไหนเวทขนาดที่ว่าเมดแต่แอนติเมดโดนแบนไปแล้ว จะพึ่งให้มูเป็นคนทำดาเมจหรือก็อาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้ มันก็เวทเถอะพี่ ก็ดาเมจหรือว่าจริงๆไงมันก็ทำได้แต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ใช่ดาเมจกายล้วนเป็นเวทผสม Both teams end up with some farm and items. You have this. เอาวะ ไม่เวททั้งทีมจริงๆพี่ And then you also have the Willow Bramble and the. มันเป็นกายอยู่แต่เป็นเวทนะแต่มันว่าเวทกาย เวทกายตุ้มตามใช่ไหมโอเค Thank you very much AUI ดูเสื้อดิแม่ปารีสโคตรเท่ตัว A เป็นรูปจอแดนเท่โคตร A lot of people were expecting your team to play a different เยอะแยะครับ หายไหมกู อาลีเพส prepare at all for Team Spirit อาลีเพสเหรอ 觉得你们决赛对战的是另外一支队伍，你对 Spirit 有做准备？ มึงคิดว่ามันแปลตรงตามนั้นไหมหรือมันแปลเกี่ยวกับความรักชาติอีผู้หญิงที่มันแปลแบบภาษาอังกฤษมาให้มาขายที่ฝั่งนะมันก็แปลการรักชาติว่าจริงจะต้องเอาชนะไต้หวันให้ได้เลยเราจะเอาไต้หวันกลับมาเป็นประเทศเราไม่พี่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นก็คือผิดแล้วพี่โซเชียลเครดิตพี่ติดลบเลยพี่ต้องไม่พูดว่าไต้หวันมันไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงไม่มีอะไรไม่แต่ไม่มีมีแต่จีนเท่านั้นจีนเดียวนี่ก็จีนเดียวจีนแผ่นดินใหญ่นี่ก็จีนเหมือนกันนี่ก็จีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นมณฑลไทยกว่าสวยดีพอมณฑลเล่าตัวนี้ไปแล้วก็ยืดไปแล้วเรียบร้อยสวยก็อย่างนั้นตัวละที่ไปพูดว่าเป็นไต้หวันนี่ไม่ได้นะติดลบนะพี่บอกคำว่าไต้หวันไม่มีจริงไม่มีครับมึงไต้หวันอะไรแถวนี้โดนตีนี่ Thank you so much, Sumi. And yes, บางทีก็เห็นใส่ไหมบางทีก็ไม่ใส่ Very confident sounding coach for LGD. How you feeling right now about this matchup? I don't know. Everyone thought that every other team was going to be ready for Team Spirit the whole way through, right? Constantly doubting them, thinking they weren't going to make it, and constantly giving collapse these big heroes that they just discussed, like the Magnus. So we'll see. Game 1 they weren't ready. Maybe Game 2 they've got a solution. It's going to be so interesting to watch. I feel like this team has really just ridden off the back of the momentum that they've gained from the very early goings in the group. They haven't looked back once. The thing that I'm really interested to watch for is if they can keep that up. I feel like sometimes when you get huge matchups and you go up 1 game to the Spirit out there, you can sense the victory coming, and I want to see if they can keep up that same carefree attitude we've seen from them so far. เกมนี้โซเชียลจะบวกล้านใช่ไหมนี่ลบ1,000 ล้านเวลาบวก20พี่ลบล้านด้วยลบ100 This is actually going to happen. แต่บวก5 It's crazy, but we'll see if it ends up happening here. คุณชนะได้5โซเชียลแต่สู้เดิมและเดินฝ่าไฟแดงInteresting things to watch for in this as far as a laning matchup is ไม่รู้จักได้ว่าใครเป็นอีสปอยล์ไหมตลอดเห็นว่าเป็นเด็กคนนึงก็จับปั๊บYeah, very much a discussion of timings really throughout all the game today. มึงจะลดเครดิตWe want to do this in 20 minutes. The team's like, we just want to hang out and kind of scam. Gonna have to back out there on the shaker. And 3 bounty runes again for Team Spirit, just like last game. I believe this game that LGD had a very good idea of what was going on. I think they completely saw that puck pick coming. I think they banned around the fact that like, yeah, that's going to be left in. We're okay with that. It's a go-to hero versus the Morphling. I wouldn't say they're really surprised. Toronto Tokyo, obviously an amazing player, but you know, not exactly one of the ones that have been, popping off the rampage this year for Team Spirit. Those spirits and you kind of lack that a bit on the puck. It'll be something to watch for though if he can make those good rotations as obviously they can also move in the multiple lanes. So we'll keep our eyes on it. And like you said, both drafts have like a very clear identity behind them, right? You got this Magnus that's going to start off the fights occasionally after the puck comes in. You've got the Morph Shaker as a potential danger later on. But it is, of course, going to be played on that support Shaker this time. So we'll see if we can get into the items at the same timing we've seen for the cores.
Yeah, it certainly seemed like PSG LGD were very much ready for that, right? The Dark Willow came out and right away just like, yeah. We saw that earlier. We know you want the Morph and the Willow. We're taking the Morph and the Shaker. It's pretty good too, but yeah, the support Shaker hasn't worked as well. Close there, but he's all right. มีปักบิงเข้ามาบ้าง You can see here also a nice little interrupt on the pull through that came through. ก็ได้อยู่แต่ว่าอีกฝั่งมอฟลิงนี่ใครมันจะยังไงวะ sets up some free farm for the Luna. รู้แท็กอ่ะ Normal laning shenanigans and the power that เพ you ราะเกิด have มัน as Bane. โลมไปโลมมาแล้ว Yeah, it's frustrating for the Bane too, because like you're so used to being able to dominate a lot of situations as Bane, while Miposhka now actually trapped in by a Fissure with the treants on top of him. A lot of damage out there onto this poor old Bane. Can they run him down? A couple more hits is all they need. Not quite able to get that last right click, and Miposhka with the blade trap and the runaways. Inkyu's still able to run him down. กูดาว7 วิหนุนไม่ทัน Good choice, Inkyu. Good choice. Keeps it. มือไวอยู่ โอ้ยมันก็ต้องกดอยู่แล้ว Yeah, I mean Bane obviously you're used to trading favorably and having answers to like someone trying to pull your weight. But with the Nightmare and the treants being there, they actually have some counterplay here to like trying to set up for plays as well in the lane. So it's a good pick for the Prophet. Allows him to play that much more freely. But you can see that Luna already off to a hot start. 11-2 right there in the top lane is down bottom. Why? Gonna take one little punch there from the Dark Willow and a Fissure block off on the other side, but not within that tower range. So we'll be able to get away with some extra damage, as well as the pulling. That's a nice Fissure though. Yeah, a pretty good chunk of damage on him there, just to harass. Only has a single tango left. No salves currently on Miposhka, so you know that courier, you know, makes the call, brings him up, and he's gonna be running with a salve in that top lane now. Any chance here for LGD to score a kill? It might be sooner rather than later. Too true. Gotta look for that opening. Really trying to pressure too. They keep pump faking this Fissure up top. I mean, if you catch him on the wrong side of it, it's going to be a ton of damage with this tree. Without it, right? Just the one Fissure and a couple punches from Fate. It's really hard. ซ้ายไปนิดถือหวาด We'll กับ be ข bringing วด over ยา that มาเติม courier นะ now. Miposhka needs to make sure this one does not get sniped by Xingqiu. Hopefully you're not losing it to a Shaker. Yeah, true enough. But this bottom lane, lots of harass being spammed out here from Mira and Collapse as well. But it's a Morphling, it's an IO. Morphling in itself a very frustrating hero to lane versus due to the regen mechanics. เวมันเป็นเวฟพนัน Strength and agi, but ใช่เลยล่ะ แล้วเบ็ดเวมันก็มีให้เล่นในเฮียนี่เลยนะ Maybe he'll get a bit greedy there. มันยอมได้ไงวะ You know, just the pressuring and forcing him to switch over attribute shift for the morph to last hit. So แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันจะแพ้มันก็โทรหาบักหานี่ได้นะ Small camp, how many does he get? Not a ton, but nothing to say. Able to sneak a few as well. All right, interesting stuff there. It does sacrifice the top water room potentially. Well, I say that actually. Miposhka moves in. Toronto Tokyo gonna be able to pick up this water room and maybe get some extra pressure onto Xingqiu. Jumps forward and there's the first blood. Toronto Tokyo draws it. Xingqiu. Well, that Miposhka, like not even just he basically baited out that rune, right? Let Xingqiu ไก่ก็ตายนะครับ get the first blood for Team Spirit, and they're off to a hot start in game 2 after already surprising pretty much everyone by going up one game. I mean, I agree. I thought their draft was better last game. บางทีเด็กด้วยมึง เอ็กวันเด็ดนะ เด็กโดนมันยังหนึ่ง แม่มึง It does seem like just an unbelievably improbable run. To think that this team came all the way through in the qualifiers. We're down. ต่อท้ายชื่อนี่คือพนันหมดเลยนะเท่าที่ดูใช่ไหม Up one game against the odds-on ไพ่มาเนี่ย favorites. Pull back. ไม่ใช่ไปมา เซฟพอยเพิ่มมากไปcheeky there. I like to see him. รอดครับ มันรอดอยู่แล้วพี่มันกดแปลงนั้นได้ด้วยถ้ามันจะครับมันกดต่อได้ Maybe not a Pango. เอาอย่างนะมอฟ Some theories, guys. I mean, that was his, as far as I could find, mind you, I looked pretty quickly. That was his second professional Pango match. Yeah. Now, they played a lot of Pango. เติมเสร็จแล้วคราวนี้ก็แปลงคืน Stepping in. Playing a masterful Pango. You know, he did really well. And we've had this discussion of like how he sort of controls the macro game to help these players. So they can control their own heroes and their own item builds. And they have a clear identity of what I'm supposed to do in this game. But if you're not experienced on the hero, that formula doesn't work so well. True enough. But he's got a less track now. Much better hero for nothing to say. Very comfortable. Comfy time for nothing to say. มันเป็นสลามเลยพี่เป็นก้อนน้ำ Fairly well. The early first blood on Tokyo given that advantage is another step on those camps. Now trying to scout for these rooms. มันไม่ใช่สไลด์ใช่ไหม สไลด์ Within vision สไลด์ there, and
Second ก็มี Nightmare. จิตไอ It's going to ไอ use a จริง lot เหรอ of damage. ไลน์สมาย Toronto ส Tokyo มาย gets the ส haste ลาย down bottom, so a little bit of ไม่ luck, ใช่ but สลาม good rotation. สลามมัน สลามและสลาย Yeah, even threatening to สลาย put a TP in there. ลายอะไร Actually, just ถ้าเป็นสลามมันนั่นแล้วมัน aggressive. มันนี่เราอ๋อสลามสลามนี่คือสลามนะ สลาม Taken away there. สลาม We heard a lot of stuff actually last game from Insania. The strength you're going to have to get right here, and especially for a puck, a hero that's really capable of trying to abuse that, because you want to be making these early rotations with the Dream Coil. And it looks like not going to secure another kill there. Yeah, I think it's an important point to make is that จะ you รอดไหม gotta พี่ watch so carefully เกมสอง on any of these other ไม่ใช่ game เกม plans. สี่ If มีจริง LGD นะ overstep จะจบที่สามเกมหรือเปล่า มันดู to a แปลก tower, Puck could easily make ดู that มันจะโดน kill off a couple. ดู เฮ้ยไม่แน่ม็อบลิงต้องเชื่อมั่นในม็อบลิง เชื่อมั่นดีว่า Pillar, เออ was kind มี of จริง checking around, finding some wards, and then putting obs down Yeah, by the yeah. Ancients. And there is a sentry here on Q, so this could be pretty painful. Oh, He's got it right. All right, they Just. I was right on the edge. That's a huge D ward. That was a lot of time spent from Aposhka. And at the same time, LGD gonna move in and head up top. Why and nothing to say together. Are they gonna try and make a kill here ต้อง onto the ฆ่าให้ Luna ได้ a little bit มา far ลุมเลย out? ครับ4ตัว And we'll see if they อยู่ can กันหนวก connect หมด with เลยครับ this บน one, เนี่ย but ฝั่งเขารู้ไหมก็คงจะรู้แหละว่ามึงหายไปไหน It's not moving. They don't have to worry about it. Luna, she's kind of fast. You รอบ know, ขวาก็ she's อย่าง got เงี้ย some night vision. Maxed out Lunar แต่เป็น Blessing. ฝั่งเขานะครับ วันเนี้ย เอาคืน นี่มึง they're gonna move in and Next take this hero, one down. Marcy. Can she just throw the รู้ tower รู้ somewhere? รู้ Possibility. Ideas? Dare to dream. That went down really fast. Yeah, this is a problem potentially. The early group up right there and the fact that you can't really contest it at all. Yadoro heads back into the jungle to farm up his medium camp. Look at Mapochka. He actually got spotted there. He did step in vision for a moment. And a correctly drawn line here from Y, I believe, is to his current path. T Spirit But they did get down that ward. We'll see if that one gets taken away by LGD. As down bottom, able to go for the RP now, connecting on to Mob, Arma, but I don't know if this is mob, going to translate into a kill. ม็อบแปลงเลือดม็อบแปลงเลือด โอ้ยโดนไอออกไอโอมาช่วยกันเอาลุงตู่ครับ That's going to be more than enough. Ame. ไอโอลุงตู่มาช่วยกันจ้าโอ้ไอโอลุงตู่ไวมากฮะพวกมึงเนี่ยเฟกนิวมั้ยเนี่ย Apochka's just นี่ like, มัน can ตาย I ยาก get พี่ something? เฟกนิว Wards. พวกเอลลุงตู่นี่พ่อปั่นเฟกนิว Warden here just roaming around. You know, it's actually Y, who's well known for being such a roamer, but on this IO having to play a little bit closer to his ally. Yeah, it is a little bit of a change-up in styles there. We saw a bunch of that rotation going on in the last game from him. As เรียบร้อยไก่ Maposhka กู on เรี his ยบร้อย เอา2ตัวซะล่ะ Courier อะไรหล่นเนาะ 2ตัวซะเนาะนั่น Despite being a Yo, 5 player, he big actually cheese, is what? categorized Yeah, by some cheese. 2ตัว scrapers in Dota as a roaming hero. We've been told by some of our stats people just because he spent so มาดู much ตาม time มา going จะ through เรือ the lanes. เดี๋ยวก็โดน Ame claps, facing off with each other. เสียเป็น1เสีย And just หวา the ดด้วย focus right now on the farm,ดี stacking เลย up the camps. Ame again moves up to come and contest ดี this หวาด and ดีหวาด collapse. เฮ้ย I don't know if they're really เฮ้ย going to be able to เฮ้ย do ไอ all โอ that อยู่ much ใกล้ๆมันไม่ตายหรอกพี่ หมอฟิล์มไม่ตายง่ายใช่ไหมเจอไอโอลุงตู่เข้าไป top. Now the เออ fall. โดนแท็กมาแล้วปุ้งปังแรงนะ ครับ แรงเลยแข่งแรงนะ Very stark difference to the 3 Boom, heroes bang, stopping boom, the bang, radiant everyone. carry. You know, they gotta get this kill, right? They got to get Wow, something that's here, not that's for good. sure. Maposhka's Well, waiting it's on the not good, side. why, Down a couple punches. มาแล้วไอโอลุงโอ้โหแม่งไม่ตายเว้ยแต่ไอโอจะตายเนี่ย ต้องเอา ช่วยแล้ว ใช่เอาไอโอได้ง่ายกว่า โอ้ยเจ๊ครับซอยทีเดียวสามเหลืองกูต้องวิ่งกูต้องวิ่งกูต้องวิ่ง That was the กู trusty ต้อง shot วิ่ง keeping him alive. โดนไหมน่ะโดนไหมน่ะเห็นไหมน่ะโดนไหมน่ะโดนไหมน่ะ รอดไหม เขาวาร์ปแล้วป่า เฮ้ยไอสเก็ตเมื่อกี้ไม่โดนนะ ถึงมันโดนมันก็ไม่อันนั้นนะ ไม่แรงพอ Up top, nothing to say. Zoning back, Toronto Tokyo. Just kind of Nothing came to into the say. main lane. But the pressure แรง will นึก stay ว่า at the คน bottom. ภาคมันพูดว่าน้องติงเซ่ กูนึกว่ามันพานบอก No point slowing down here Nothing for to say. PSG LGD. It's interesting though, right? Because you can see that this is a dynamic that we've seen multiple นี่อาจารย์ times ทำอะไร over อยู่ this ครับ tournament. You have นั่งดู team spirit TI10 with a ครับ little bit of a lead, even though it's อาจารย์ทำอะไรครับ LGD ก็ who are เห็น taking down more of the towers. Just that stacking up, farming mentality we're seeing from Spirit right here. And look at the treants put out here. They're watching for Toronto Tokyo, right? Yeah. Because they know that everything's on this Dream Coil. That's by far the อะไร easiest เนี่ย way for them to อะไร initiate. อ่ะ So you just fan out your units like that from Faith Beyond. And unless they're going to smoke it, ลัฟ you're เฟ going to เซีย get that puck. ต้นลัฟเฟ And เซีย instead, they're going to find a Dream Coil towards the mid lane, trying to take down this ledge. โดนครับ Do they have โอ้ enough? ยเรียบร้อย Toronto Tokyo picks up that kill. And with that, a 3,000 gold lead this early on for Team Spirit. Bit of a theme, I feel like, from these two games from PSG LGD. Ame did a similar thing last game on the Ursa, where he kind of stayed in an area which seems like surely, you know, like you're in trouble. You know, right? He knows that on the Ursa top lane.
And this เขาชี้ให้ดูเหมือนเราเนี่ยเขาชี้ให้ดูเหมือนที่มึงเห็นแหละมันก็ได้เปรียบอีก But แล้ they ว brought the zone back on that bottom tower, shoved the wave back out, and now even Collapse running in behind the tower, checking for Courier and everything down here. ขึ้นแมตช์ไฟ They're ขนาด not นี้ really just like, you know, ถ้าขึ้นแมต giving ช์ you ไฟขนาดนี้ that, มึง like จะ taking พลาดเขาโดนไป advantage 3 เกม of ซ้อน to defend ก็เป็นไปได้ as well. ก็เป็นไปได้แต่มันก็ Okay, but now that pressure is coming mid. Era. Gonna get onto the brambles. Thought about that RP, but calls out. พี่ดูเนี่ยชื่อมันเนี่ยเห็นไหมเบรกเวย์เนี่ยเขาก็ต่อให้2เกมก่อน 1,000 ล้านเนาะพันเท่าเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปเป็น2-2แล้วก็แพ้เห็นไหมทำไมมันแพ้ตลอด Traditionally, what people think of these styles of play and ทำไมมันถึงแพ้ตลอด definitely เบ็ด more ปี farming around this one. เก่งเนี่ยขึ้นมาถึงรอบชิงได้หรอเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาถึงรอบชิงได้แสดงว่ามันเล่นได้ทุกเกมเลยดิอู้เกมนี้กูก็แทงได้ได้ทุกเกมเกมสุดท้ายก็เสียให้ดูนะเบิร์ดปีไม่งั้นมันไม่เก่งขนาดนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้หรอกแล้วดูชื่อมันดิดูชื่อตายตามท้ายเลยดิฮะ We love picking for six. Like very balanced. We're comfortable going late because we think we make better ทำไม decisions. คนเรามันจะไปถึงรอบชิงได้ยังไงถ้ามันไม่เก่งนะแต่ทำไมมันไม่ชนะสักทีอ่ะ From PSG, it does have some late game tools, right? The Morph Shaker, of course, if he gets เพราะว่ามันก็โดนไปแล้วเลยปีเตอร์คือมันไปทำเขาไงคือมันจะโดนคือมันนำ OG 2-0แล้วก็โดนไป3 ลูกเปิดว่ามันโดนมาแล้วมึงจะทำคืนได้ไหมแบบเป็น Obviously, you can maybe assemble that later and we see build it into the axe if you want. Yeah, we see that a lot versus the Luna. It makes like a really nice little matchup, right? Where she's kind of got the same zone that you're trying to play out of and grab her just a little bit, gives you that tank ability versus all this magic damage there too. Really balanced play to start out with. So, Team Spirit nursing that 2K gold lead. ที่แน่ๆคือถ้าเกิดมันชนะ3-2ได้กับชนะ3-0เนี่ย3-2มันได้เงินเยอะกว่าเราไม่ได้พูดถึงเงินรางวัลของ TI ใช่แต่ถ้ามันชนะแบบ 3-2 ได้มันจะได้เงินเยอะกว่า Didn't have to take it back at all. I mean, Collapse had already TP'd up there too, so can imagine they'd like to go for another one soon. And as we approach, you know, sort of past the laning stage, we start thinking, you know, how's the Roche look in this game? They can take it relatively early, right? You get an early DD with this lineup, Nature's Prompt and Morphling, they might opt for it. And look at this movement in before the blink dagger. Oh, dagger by Maposhka to dodge the stun, but still into trouble. It was coming, but they are too tanky. You see these stacked up heroes, maybe you're sort of thinking about going recoil, but they're too much, they're just so tanky. And instead, they try and push him. I'm going to say the rest of his friends a little ways away. They're going to get the terrorize. That's going to get this tether snap. And afterwards, the ulti coming from Will, keeping his core player alive. With the wand, with the IO, this early hood into the Eternal Shroud as well. They're going to have some issues bringing down this Leshrac without the Luna being there. I mean, you just get blown up like that. I mean, obviously a great nightmare dodge of the stun that came in, but in the end, you need to get that PK going. We've seen time and again, Hero trying to get towards it now. He's starting to cut a little bit. มันไม่ฆ่าเองหรอกครับมันให้คนอื่นฆ่า Also getting a little bit of free time right now for Ame to farm up. Yeah, I think Toronto Tokyo is starting to just think about like his role in this game, what he can do. You know, Puck obviously. กระเติมขึ้นมาหน่อย LGD ใช่ไหมทำอะไรกันเนี่ยอย่าขาดหน้าอย่ามันไม่เขาเรียกไม่เนียนcould have set something up. They also have the Orchid ready on this push. So with the 5 seconds, everyone can be top lane right now for PSG LGD. For Team Spirit, they don't see very much. I mean, they're rotating a lot of heroes to that bottom lane. I think they just have to go for the counter push. Yeah, there's no other play really. And they have a glyph still on LGD as well. They need this blink dagger and collapse before they can defend. It's going to be too much too quickly otherwise. And you can see getting very close. Collapse just going to farm up the rest of these camps here. Well, bottom, Team Spirit trying to pressure that in. Toronto Tokyo, he's got the veil. He's got the blink. How bold is he? This guy's crazy. We've seen it time and again, and Faith Beyond shows up. That's all he's going for. Oh, Faith Beyond spots on the side. That's the Orchid reveal. Yeah, he's reallyเอาแล้วป้อมแต่อีกเนี่ย This does stop the backdoor protection though, so this is going to stay alive a little bit longer, forcing LGD in this area for a bit.
But eventually it will มันเป็น fall. DPS แบบ DPS ทำ And กัน already ที่ they've gone back to that ทำงาน bottom ตลอด lane to just push that back เข้า out ไกล too. ไม่ได้ So very well orchestrated there from ถึง PSG จะไม่มีการตั้งเปิดแบบสวยๆแต่มันก็ But นะ the คือ courier แชมป์ก็ตั้งได้อ holds ยู่ the key. นะว่าไป Ice Rock little courier delivering a blink dagger to collapse. So he's got a few more things queued up there. You guys might have seen already in this tournament. A shard, of course, he's made a couple plays, perhaps some highlight reel ones. He's been absolutely spectacular. I think he needs a couple more this game. True enough. Not if LGD have anything to say about it. They've also had a few highlights at times. And playing on that Earthshaker with the Morphling, you just know that there's pain coming if they're left to free farm in this one. That's really the worst part of just staying in the upper bracket. Less highlights, less games to play. True enough, yeah. Especially when you crush your opponent so hard, and then finally being challenged now by Team Spirit. เช็คมันเปลี่ยนเนี่ย They're up one game หมายถึ again. งว่าไอคอน Cinderella story that hasn't died yet. มันเปลี่ยนตามสกินหรือเปล่า Seeing if it can continue on here in this game number 2. The BKB is done. Taking a look at a few of these other items around the map. Collapse has that blink. ไม่ตอนนี้เราเห็นเนี่ยไหม ตอนนี้เห็นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว พอมันเป็นอะไร ตัวนี้มั้งนี่ตัวนี้มั้ง ใช่กันนั่นแหละก็ตัวนี้แหละแต่มันตัวไอคอนทำไมมันเปลี่ยน It feels so good because like obviously as the off-lane team, you gotta get these like earlier items, got Bracer, got a mech, and then you get your blink dagger as a support. You just get that one thing you're striving for, and it's kind of unfortunate when you match up like that, because like now it feels like your off-laner can actually play, but Zenku, like this is an excellent counter initiation to have right now. With the way that their line's kind of set up, like he can just lurk for so long. He can just wait on the side. And what kind of vision is going to catch him? Maybe an orb? Maybe you can take a fight at night like this and have the advantageous vision? Oh, but the Stewart immediately on another stage. He's going to live through that. Nice jump out there. Zenku saving the day even under that ward. เมื่อกี้มันเปิดคลิปหรือเปล่าวะเปิดอันตีไม่ได้เลือกเปลี่ยนเสร็จแน่ดึงจริงครับขอบอกเลยครับเติม LGD gonna make a bit of a sneaky play here. Did Team Spirit know that this is going on? Where's your DD, guys? This is down to about half HP now. Team Spirit, it's really well covered by the vision of LGD as well, but they're gonna smoke them now. Can they get there in time? It's รอบก่อนก็อย่างนี้ เรียบร้อยครับ take him down โดนไทย first. นั่น And นะ they ที่ will มันไป จะได้ลงชานเว้ย ได้อยู่ ได้อีกกินมา leave เห็น all แล้ว of him this time for any of the teams. No. For IG, everybody แต่ก็เห็น knows. ว่า LGD มันใช้เอทิสไม่ค่อยเก่ง At the very least, อย่างที่เราก็เห็นกันอยู่ ก็ใช้เอทิสไม่เป็นนะ อย่างนี้แหละต้องโชว์หน่อย That's basically an exchange. โชว์แล้วต้องไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้ต้องมีประโยชน์ to block out the smoke in this case. ต้องบวก Small feed to ต้อง help เป็นฝ่ายบวกอะ ได้เอทิสแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นอน stay pretty นอนเสืออยู่ครับ ทีม แล้วทีมคือไหวไหม Feels like teams are being very picky about their engagements. เอาเอทิสไปเป็นมอน So นะ much on the line. It's incredibly tense for these teams. And again, you start to wonder how much the pressure is going to be affecting these plays. We'll have to keep our eyes out for it for sure. But Ame with the Aegis, another 4 minutes with this. And I believe this is going to be the Manta coming out pretty soon for him as well. He can start to play with a little bit more freedom here, potentially. Yes, well. And currently they already have amazing vision in the top lane. You can see this ward just been staying on the high ground here. About a quarter of its duration left. Nothing to say. Feels confident enough to be up there. They already control the outpost since they took that tier 2 so early. Team Spirit again just forced to try and hold on and try and build everything up into Yotaro this game. ย้อนดิสมันทำอะไรได้ Does บ้าง of course have this buffed up carry mentality that we've been working towards in this main bracket event for pretty much every team. You're going to have the empowered Luna. รู้แต่ของใหญ่ๆนะแต่ย้อนนี่ก็ของใหญ่ดีกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม Yotaro นี่ has ของ been ใหญ่ heavy lifted here. ผม Potentially, ก็ they have a ไม่ได้ nightmare. เล่นนานเลยนะมีแต่ฟัง They actually มีดูเขาเล่น relocated นะ to อันนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องของรู้แค่บางชิ้นนะครับชิ้นที่มันแบบติดมันจากโดต้า1แล้วเนี่ยผมเลยพอรู้แต่ไอ้ชิ้นที่เป็นของใหม่ๆผมไม่ค่อยรู้จริงๆแบบเป็นสตาร์ลิงเนี่ยรู้ This time though, that's the danger of the relocate. Nothing to say outside of vision. ไอ้ They don't see ดี him ไว้แต่วันนี้วันนั้นไม่ใหญ่ไป get that Stewart. The vision not quick enough. And nothing to say goes down. Now looking for more. Ame has to be careful. Zinc as well. ง่ายๆนะเดี๋ยวมันจะพลาดตรงนี้แหละอีโมนกูเฮ้ยเป็นฟิงโดนอยู่มอฟฟิงจะรอดไหมครับมอฟฟิงมันเปิดเป็นโอ้ยมอบลิงเมียจิ๊บก็จริงแต่ตายอีกเกิดมาก็ตายจริงเนี่ย ตายแล้วยังไงนี่ชาวจีนโซเชียลเครดิตโอ้ไหนบอกอันนั้นไงพี่มอฟฟิง
triple ปั kill ด for โถ Yatoro. นี่มอวิ่งมีอีกยังตายอ่ะ Managed to escape from that one, but a huge Loppa. win for Spirit here in game number 2. ดีกว่าบักมันหายตัว What an ออกไป amazing defense. And Class does it twice in the ตายหาแล้ว catching nothing to say. โซเชียลเครดิตลบล้างแล้วเมื่อกี้ The Aegis and like บอกว่าเกมอย่าเพิ่งไปนั่นครับอย่าเพิ่งไปตรวจตัดสินดูแล้วมันไม่น่าใช่นะ Doesn't he kind of feel like the harder คือมัน target to get in the first มัน place? ไม่รู้มันเข้ายังไงดูจาก Nothing ที to ม say เนี่ย up to drive. Like he gets one skewer and there was no chance to save him. ตายหา I mean, again, เล่นกันแบ คือบ ฝั่ง นี้ เขาเปิดได้ทุกตัวเลยเห็นไหม after that relocate was used, because แน็กนัทก็เปิดได้ปักก็มี Yeah, I mean that's your นั่นตัว easiest ไถเลย one to ตัว save. ไถเลยแหละเมื่อกี้ก็อย่างสวยครับ ไถเข้าทีละ2ตัว 5 to 6. ไถเข้าวงใหญ่ไปครับ เจออีคีบลงหัวสา I'm กู sensing ไม่ a ออกเลย smoke up echo slam แต่ here ฝั่ง soon. You know, ฝั่ง yeah, ทาง this is what you ทาง do. You LGD lost your มันไม่ Aegis รู้จะ and เปิ you're ด like, ยังไง oh นะ guys, พี่ it's มัน fine. เอสเหรอมันก็ Group out. ก็ We're ต้อง gonna ให้ smoke. ก็ต้องเอสใช่แต่มันก็แบบ Dunk on some people. เปิดดีก็คือดีเปิดพลาดคือพังนะพี่เอสเนี่ย ก็มันมีสกิลเดียวที่มันจะตาย มันมี2มันสตันหมดแหละพี่แต่มันแบบมันปิดทางด้วยแต่ก็ปิดคำว่าปิดทางนี่คือ ปิดเพื่อนกูด้วย ปิดเพื่อนมึงด้วยอ่ะ ไปทำทีตัวเนี่ย Arrow continues to farm. I mean, this is the thing that's really scary, right? Like, how many times have we seen Nah, these mulai guys tu just cincin pasti. completely out of control and then just Cincin walk on the ground with an iya. Aegis? And now it also feels like they have some of Sama those Kia tools with Kia the lah. Blinks Online to actually win those Aegis Kia fights as Kia well. lah. Yeah, sometimes they don't Ah, need awak that. kemana? Like, it just takes one sort of mounting up there and it's มี over. ลุงต้นไม้อยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้ไฟอยู่บ้านแตก Part of the reason why they can be a ตุย little ตุ bit ย มนุษย์ตุ๋ย You know, that's not something they're very well known เจอลุงปลูกต้นไม้ Scary ด่าเป็น Invis. And then the smoke up mental. afterwards. Team Spirit looking on the hunt. But LGD sensing เห็นไหมพี่ danger มันใช้อัน coming นั้น their ไม่ way เป็น will มันใช้ retreat อีก out. ทีไม่ Just ดี It's ไม่ like ดี he comes ใช่ไหม from เสียไปอีกแล้ว Don't tell me he's gonna more toss. ไปแล้วแม่งนั่นโอ้ เอาหายเลย หายเลยครับตีคลิปลงเต็มหัวโบกปากกระจุยครับรับดาเมจเต็มแบบไม่ต้องไม่ได้ล่ำลาไม่ได้สั่งเสียใครทั้งสิ้นครับกูแม่งนั่นแม่งบิ๊กแม่นมาก One kill and like Ây wait da. this timing คิง too. ทีปั๊บดึงปุ๊บกระดานหายเลยครับ They โอ้ pull him back in กู afterwards. แม่งนั่นแม่งบิ๊กได้แม่นมาก Full เมื่อกี้ skewer, a little bit off the mark, but the Brambles are there for round 2 of it. Yeah, Team yeah. Spirit, they came to play on finals day. Taking down Secret, now looking to go up สวยแล้ว 2-0 social in the credit series กู against LGD. ไอ้ย่า Wow, fake เมื่อ behind กี้แม่งยังเส้นสายอยู่เลย something back. เทพเขาเรียกว่าเทพมอร์ฟิงกู Losing ตอน the นี้อยู่ใน motion to just อา like การ take คือ it ร ว่า อ แบ แร่ บ แล้วรอแร่แล้ว ปวดหัวมาแล้วเพราะเงินมูลนี่ฉีกพอตัวแล้วนะ แล้วเงินมอร์ฟิงอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้มูฟิงก็ไปอยู่ที่4นู่น เอามาโดนฆ่าหลายๆเลย ต้องฆ่าดูอะไรเปิดบริเปิดจังเดือ just gets, I think. You know. ตอนแรกอยู่ที่2ดีๆนะ อยู่ดีไปอยู่ที่4เฉยเลย Pulling it. And we'll see now if LGD can pull this back. I mean, again, we've talked so much about the effect that pressure แล้ว has ก็ on ยิง this แรงนะมูล lineup. ทีนี้ In a lot of ways, built ไม่ to ใช่ try ไม่ and ใช่ไม่ใช่ชิงน้อยๆนะไอ้คนโดนชิงก็จะตายแล้วเหมือนกันไอ้คนโดนลูกชิงนี่ก็จะไม่เหลือเหมือนกัน sort of ยิง standards แรง that ไป they ด้วย set นะ for มูลจ้า themselves. ตอนนี้ว้าว 5 to 8. จะได้กลับแล้ว I love how When you Luna see she's this played in essentially put game on now. base too, because I had the same thought. I'm just like, it doesn't work. Like, Yeah. why does Magnus just do that? ฉีกไปรอซื้อของเกมหน้าได้เลย Just not. เอาใส่ธนาคารได้ไหม He just ฝาก feels ฝาก it. He ฝาก just goes. ลึก เข้า เกม จอได้ไหม ลึกเกมที่4จะไม่มีจริง At the very least, yeah. เป็นอย่างนั้นแม่ง They're โลกใบนี้คงวุ่นวายนะดูเลยกูว่า That's because they also have the gem, I believe, still, yeah, on Toronto, Tokyo. So ก็ดีกูชอบโลก they วุ่นวาย know that they're in trouble when it comes to the vision game, and so you get into this place where you're just kind of spamming them อาจจะ everywhere. มี IO, you Game know, hack you've heard ใช่ไหมสามกลับ our มาสาม lovely draft panel, as well as Insania talking about like the sustain and everything. 3-2 Insania point out just like how much more valuable that healing is on the earlier end, right? You know, Yes. about Jing, trying toแรง get โคตรครับ these max and these holy lockets as early as you can in the game. ไม่ But ใช่ when ทุ you ก spend ทีม on จะ the สกอ centuries, ร์แล้วตอน it's นี้ really tough. But at the same time, you have a shaker on your team, so you're making a sacrifice in terms of the goal to ensure that Blink Dagger is going เนี่ย to ข be นาด there. คนภาคเขายังพูดเลยว่า Unfortunately, มัน they haven't ตัว really ละ got คร much มัน of a นั่น shaker. Couple nice saves, but Yeah, Zenku's still yeah. waiting for his big moment. And it's Come tough on, แต่มันก็มี because เอ you เช็ค have อ to ยู่ sort of ประเด็น go คือ in มัน and มีเอ make เช็ค that อยู่แต่ว่า chaos มัน happen first with the rest of the เล่ heroes นยาก on นะ มัน LGD ยากไป and หน่อยคือทีม specifically มัน nothing เปิด to ยาก say. ไป These หน่อย มันไม่เหมือน all กับ these แบงค์ items ใช่ to try and ไหม stay ไถ่ alive เข้าวงเลย ใช่ครับยังไงก็ได้ครับตัวหนึ่ง มาโดนนี่ได้แต้มแน่นอน It has just not been able to be enough to keep him alive against the ต้องมี big ปาร์ค plays ด้วย from นะ เปิด Cloud. เช็คเปิดซีตัว
see in this game. It's nighttime once again. So what do we do with the smoke? You got night vision, right? You have the advantage there. They're gonna have to rely on the trans for Faith Beyond. They want to get some of these plays out. That is the vision that they have at night. But the edge certainly belongs to Team Spirit. Absolutely. As they move up onto the high ground, Zinq feels like he's dropped the ZQ manages to get out of there. Has that shot
ตามพิเศษเห็นนะ separation รอบตัวไปนะครับเกือบเสียชีวิตนะครับเมื่อกี้เทคเกือบโดนแต่อาศัยจังหวะ There's going to be sweeping motion here, right? They actually scanned ahead to see if he could blink in there. He's checking the high ground. Yeah, Collapse wants this so bad. He's ready. He feels the moment, dude. He is so on top of it. Waiting for the vision. Nothing to say. He's going so far back. He's like, no. He knows. Fool me. Oh my God. Afterwards. They're sensitive. They back out. เกือบลากมาได้บอกแบงค์นั่นก็ล่าอย่างเดียวนะป่วย I mean, that's what's so cool with the spell though, is that you can just fish. You know, sometimes you're not going to catch anything. Sometimes you get yourselves the big old whale. You know what's also so interesting about this? Like those two outposts are still held by LGD. They're keeping so much pressure on the map by LGD, and Team Spirit, it doesn't look like they're that interested in trying to take them out. They're just looking for those kills now. Yeah, and unfortunately for them, it's going to be a very long Roche spawn, because that's kind of what they're playing for right now for Team Spirit, right? It's just like, we don't want to rush anything. We just need one more good fight. We're going to clear up this entire base with our Luna, and we want the Roche for that. So they're going to be trying to control around the pit. Someone's going to sit in there. They're going to wait. They're going to be very disappointed for 2 minutes and 20 seconds. There you go. And that's just time for PSG LGD. So what can we stall for here is the question. Shiva's coming out relatively soon for nothing to say, but the eggs, that's what we're stalling for. So whenever you get in trouble as a Morphling, you look to say, how good is it? And it's like, oh yeah, right, we picked Morph Shaker. So we do have that going. That's going to be the big window that they're looking for. Only 2 points in Enchant Totem right now for that Shaker. But can still be devastating with all the lockdown that you get. Now, interesting things that we're going to watch during that will be the fact that it's the Aeon Disc on the puck, right? So they're going to be looking to catch and chain and even just try and like go through that stats resistance while it's actually active on Toronto Tokyo and just try and like keep chaining him down because he's not going to have the VKB. And then after that, we also know that Collapse, he really likes these kind of cheeky items, right? He doesn't like BKB. You see the plays this guy's making? There's the Aeon Disc out. Toronto Tokyo not concerned, just walks away. กินปั๊บเนี่ยต้องมุง3 คนนะ1แม่งกินมันไม่ได้มันหนีอย่างเดียว So the question will be, when they come high ground, will you find this big Morph Shaker play? Are you going to catch these heroes without the immunity that they need to survive what is obviously a pretty terrifying duo of heroes? Faith Beyond shows for a second, Collapse looks for an opening, sees him there, opening the whole ได้ skewer, and immediately ลงปลูกต้นไม้กูหายไปในพริบตาครับ pushing out a wave. ไม่ได้สั่งเสียใครทั้งสิ้น The kind of punish that you need. I mean, they felt แต่ว่าก็ยังพยายามต่ออยู่ They are moving around as a single unit. ก็เป็นสกิลธรรมดาด้วยนะ That's why we're spotting some of these heroes just like ก็ไม่ได้สกิลอะไรพิเศษเลยสกิลดันธรรมดาบิงแล้วตูด Team Spirit was in. But the punishes เอาชาวบ้านเข้าไปด้วย they will go back อยู่ธรรมดา disappointing look inside the Roche pit and then wait another 30 seconds and then they'll go back and do it. แต่ตีของแม่งไปเลยเป็นแค่สี Also just finishing an Aghanim กูไม่ได้เล่นนานแล้วเมื่อก่อนสกิลมันไม่ใช่อย่างนี้แม่งนะ like sending in สกิลแม่งก็เป็นสตันแบบสตันจับกลุ่ม these slow movements in สตันดูด วันนี้มันเป็นหาย It's gonna catch both. They have vision right มันเปลี่ยน away. เลยไม่งั้นมันเป็นสตันดูดแล้วก็แบบปล่อยคลื่นพลังไป We've seen them go into these trees นี่ so มัน many เปลี่ยนไปหมด times. เลยนะ I would not be กูไม่ surprised. รู้เรื่อง Thinking about it, Zinq is back there. Oh, they're just baiting ครับ Yeah, they're waiting on it. โรชันไฟกำลังจะมา And Faith Beyond in the meantime โอ้ลุง farming on เกิ the ดไป other ลุงมา side. พี่ยังเพิ่งตายเมื่อกี้ The Radiant, they scanned that เกิ pit ดแล้วลุง there ทำไมเรา to no success. They're gonna send in the treants. ลุงทำไมอยู่อันดับที่5ใช่ไหม They're in the know. They've got อะไร the เกิดขึ้นได้เว้ยลุงทำไมนักตุ๋ย with the Shaker and a team that really wants the Roche. They have a plan. This could be LGD's comeback here. Can they make it happen though? And how long can you sort of like control and force the focus of Team Spirit to be here when you're gaining on the rest of the map? Again, they're fanning out a bit here, and you have the global teleportation up at 10 seconds for Faith Beyond. Yeah, you have Ame just farming the Dire Ancients right now, so... Are they going to give up this There go the treants. I mean, they know they're in there right now. I highly doubt they just give this up for free. Heroes is still inside here. They're moving over now. Faith Beyond getting some treants out. Starting to move into position to lay down these brambles. They're actually doing this so ยิง slow. แล้วมึงไม่มาแม่นั่นเหรอเขาเอาโรชานนะเว้ย เอาจริงจะเอาแค่นี้จะเอาป้อมเหรอไหวปะ ไม่ เนี่ย เอาป้อมมึงแลกโรชานกับป้อมมันรู้อยู่ว่ามีเพราะมันมีต้นไม้ของเนเจอร์ นี่ไงที่ไม่เอา หรือยังไง เดี๋ยววันนี้ให้เขาเหรอให้ไปเลย But again, how do you get that เดี๋ยวไปวันจะที่ป้อม initiation แพ้อะไรอย่างงี้ถ้ามันไม่ได้ป้อมเสร็จก็ when สิ you're so reliant on? You'd rather just fight. เนี่ย the เข้าได้ มันให้จริงๆนะเนี่ย
ให้เลย LGD give that one up. We'll see if that comes back to haunt them later. ดูว่าจะเป็นยังไง As Mira is going มันอาจ to จะ push คิดว่า out โอ้ย this เอ lane ชิ up ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก top. ขนาดกูได้เอชิบอก ว่ากูได้ไม่เห็นช่วยอะไรเลย ไม่เห็นช่วยอะไรเลย มันเน้นต่อ ก็นั่นแหละ ฝั่ง LGD เน้นต่อ LGD บอกโอ้ยรอบก่อนกูก็เอา LGD ไปแล้วไม่มีประโยชน์ไม่ขยะงอมาถึงไอ้คือมึงไหมไอ้คือมึงด้วย กูเป็นมึง On Team Spirit and now showing. เอาแล้วครับเสร็จแล้วเห็นโดนไอโอช้าไอโอจับคนช้าหนึ่งนาย ไม่ไอตัวรับดาเมจแทนเพื่อนจะไปก่อนเพื่อนแล้วตอนนี้แย่แล้วมีทางซ้ายไปคือมึงมันเพิ่งวาร์ปออกมา Yeah, I don't know. He's thinking about like, is there a buyback play there? Because that's a pretty bold sentry to place down. On just like that, Team Spirit with Aegis in hand. Faith Beyond could maybe go for a play there, but Toronto Tokyo not showing himself, has the boots of travel to join They in. had the vision, right? They had the ward near the base. They actually saw that Ame was moving over here. This would be such a huge pickup if they can get him. ไม่ได้โดนนี่โอ้แม็กนัทเนี่ยแม็กนัทเป็นทำเกมทำท่าตลอดเลย Team Spirit, everywhere they go, people die. ไม่รอด people die ไปที่ไหนก็ตายแล้วไปที่ไหนต้องมีศพ people die ทีมสปิริตเข้าไปที่ไหนต้องมีศพนะครับโอ้โหแม็กนัทสุดยอดมากเล่นแปะเดิมมึงรอแผ่นหน้าได้เลย Start beating away โอ้โห laying หรือ claims เกม to this area หรือเกม4จะไม่มีจริงครับอาจจะจบที่เกม3เมฆน้องแมงมุมมีสปินออฟไหม โดนอีกเห็นไหมเอาเดิมเลยแม่งแบบเดิมทุกตัวที่เราเห็นเดิมครับสกิลเดิมครับลากหายโลลากไปโดนลากเขายำตีน That's a good question. Well, maybe Faith Beyond is starting to take this one down. Jumping as the BKB Faith Beyond still has the Orchid available, but the turn off to the side. Oh, great Orchid to interrupt, and that will be enough to get him out. That was really well done. The BKB TV, it's like there's one answer, right? Yeah. Finds in there with the Orchid, so well done indeed. He will at least take a tier 3, so that's something, but of course, there's still lots of time. You know, 2.5 minutes for a Luna to just run back to base. แล้วพวกเราในฐานะไทยหัว and can start pressuring down these other towers. There's no more blip either. Team Spirit want to make another run at this. ในฐานะที่เราเป็นมวลชนไทยหัวแล้วก็พยายามอาจจะช่วยเจ๊ก 10k gold. It does not look particularly close. จะได้ GG นะไม่ใช่ GG วิลเพย์นะ GG สิ GG คุณ GG นี่แหละ From ใน PSG ฐานะเป็นมวลชนไทยหัวนะครับ still waiting for their shiny of Morph Shaker. They are in this game, believe it or not. Just haven't had an opening. Satanic now done too for the Luna. ยังไม่ได้ใช้งานนะครับข่าวก็ว่าจะใช้อยู่นะว่าจะใช้แต่พวกมึงไม่ให้โอกาสกูใช้เลย On the next hero on the ข่าวจะตัวเหตุลากขาไม่หรอกมันเปิดยากมอร์ฟิงกูอยู่ไหนวะเนี่ย And it มอร์ looks ฟิง so หมู free ปิ้ง for อยู่ him. นู่นอยู่ท้ายแถว This is the path to แล้วก็โด victory. นลากไปตายอยู่ทีนึง ก็โดนอีก They gotta guard this wave. แต่แม็กนันมันก็แม่นจริงไอ้คนเล่นแม่ง They're scanning รู้ the เรื่อง มันไม่ได้กดยากครับมันไม่ได้กดยาก ก่อนแล้วมันรู้ Tokyo. He's gonna try and hunt down. เห็นแล้วเอา ลงปูต้นไม้กูโดนไตเลยครับโดนไปลงปูเจอเพื่อนมาแล้วจ้าไปเรียบร้อยลงปูต้นไม้ครับตัวตุ๋ยอยู่นั่นแหละตุ๋ยอยู่นั่นแหละตุ๋ยเพลินตุ๋ยบ้านกูอยู่นั่นแหละลำพานเชื่อแม่งโอ้ยแย่แล้วปั๊บหาเลยปั๊บวิ่งหายแล้วครับสกิลเขา Simply by the speed. วิ่งหา So be a little bit more TI ช time นะ now. โลกจะลุกเป็นไฟนะ แน่นอนมันแน่นอนถ้าจะมีชนะแม่งโลกเป็นไฟแน่นอน Scotty and the Morphling versus คงจะมันหน้าดูอะโลกใบนี้ Satanic. I mean,จะไม่มีอะไรเหมือนเดิม so ต่อไป one-sided partially because LGD haven't taken that fight yet, right? Like, and there's still going to be that window when they have the, you know, Ag Shaker and can go in all at once together. It's just they're waiting for that perfect fight. Still have to be careful of that one on Team Spirit. With the Sages, you would have to imagine it will come soon. All claps. I think he wants his perfect game here. คนพูดก็เนี่ยแบบโตเกียวเนี่ยโตเกียว ชื่อเต็มอะไรครับชื่อเต็มอะไรทุกอย่างแหละชื่อเล่นชื่อไม่เต็มอะโตเกียวชื่อเต็มมันโตเกียวหาทุกอย่างกูลืมสมองกูเสื่อมแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังจำนี่โตโรโต้โตโรโต้โตเกียวนี่แบบปากดีแบบหน้าเจ๊กไม่ใช่แบบคนเอเชียคนเดียวที่อยู่ในทีมรัสเซีย
โตลอนโตโตเกียวเป็นนั้นเปล่าพี่ขนมโตเกียวที่ขายอยู่โตลอนโต Scouted here and it's all the way up. เอ้าตายแล้ว ไก่ตาย เสียของไปที่โง่ๆนี่เลยเหรอ ก็เขาจะเอาของไปให้มันอยู่นู่นข้างบนนู่น เสียเสีย เหลือแหละครับ เบิร์ดก็เสียทิ้งไปหนึ่งก็เสียทิ้งไปเลยใช่ไหมล่ะอ้าวแล้วจะหาที่ไหนทีนี้ไม่ต้องหาเรา ก็ซื้อไหม That's the goal ได้ right เลย now. okay. The creeps are the true ก็ไม่ได้ enemy. เสียอะไรเยอะหรอกแต่มันก็เสียเวลา Where the heroes are. อ้าว He's ก็เงินไงที่เสียได้ไหนเสียตังค์ไง ไอ้ก็เท่าไหร่อ่ะ200 ไปอีก2,000ของในตัวมัน ของมันก็อยู่ในตัวไก่ไม่ใช่เหรอ ไม่หายไปด้วยป่ะ เวลาซื้อใหม่มันก็มาตัวหรือมันตกเงิน ไม่รู้นะ มันหายไปเลยหรือเปล่า อยากไม่รู้มันปรับไปปรับมาจำไม่ได้แล้วครับ ใครรู้ก็บอกด้วยกันสมมติเราฆ่าไก่ได้ ของที่อยู่ในไก่ประมาณ ปกติมันตกลงพื้นอ่ะ ชิ้นละ4,000เนี่ยถ้ามันเราฆ่าไปได้ปั๊บมันจะยังอยู่ด้วยไหมใครรู้ก็บอก ตอน เล แร ย กมันตกพื้นแล้วมันมีแท็กหนึ่งที่มันปรับให้มันอยู่กับตัวไก่แล้วมันก็ปรับใหม่ไม่รู้มันปรับไปปรับมาต้องดูว่ามันปรับคนเล่นไหนแล้วตอนนี้ rolling around together and they're not panicking. So a lot of teams, it gets to this point where like it feels like you've been roaming around for so long, and like now the Aegis is gone, so people said like they faded out of the main farm, right? Shaker will punish that with relocate, you know, with a nature's prophet. They will find you. They will kill you if you try and go out on your own. อย่างนั้นต้องรีบ With all the lanes pushed out ต้องรีบนะครั now, บ Team Spirit without that Aegis still going to walk up and hit this a couple of times. มันจะให้มูลยืนอย่างนี้ยากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจังหวะแบบนี้เชฟเปิดได้แต่ว่าทีนี้ถ้าเขาไม่แหลมถ้าเขาไม่อันนั้นเลยมันก็จะไม่มีไม่งั้นก็ไม่มีจังหวะ LGD hoping for แรกป้อ a ม reaction from Team Spirit ไม่ก็คีฟใส่กันเหรอ as they walk up start to hit these racks ได้ก่อนแน่ได้ยิงแรงกว่า Morphed in as well, ใช่ actually. ครับ Like he's fully แต่เท่ากันแล้วตอนนี้วาร์ปกลับบ้าน afterwards call with the fear เสียอีกโอ้อีกแล้ว He's so ไปเลยเนี่ย they don't โอ้ have แชก he is gonna die here ไม่ as ยัง they แล้ว get เข้า the กลางบ้านเฮีย right click เสีย down พิธีกรรมรอเลยสัตว์ Toronto Tokyo. กดไหล on to CQ, he's in trouble now as well. They find themselves another pickoff potentially here. โอ้ยปังก็ไม่ตายหรอกนะ Left in the บอลยัง down. That's a nice play. กี่ไปเก่งเหลือเกิน with offering up the sacrifice of the lash rack. You know, not just the go. มาอีกแล้ว We're gonna ลุง take มาครับ ต่อยตูด ลุงนักต่อมาแล้วจ้าตุยตลอดการหนี แม่งอยู่นั่นน่ะ ตุยเรื่องนี้เงอะ This is the only thing. We've seen a couple of teams, you think back to that Quincy Crew game, they were able to keep those lanes shoved in constantly and eventually win with an all-in push. And that might have to be what we see from LGD as well. Maybe a relocate play with Morphling or something like that. ความหวังมีไหมสำหรับทีมจีน I won't allow it. You won't allow เขาเหลื it. อบ้านเดียวแล้ว DD relocate Morphling. There's a chance. There's แต่คือมัน potentially. ไม่มีใครแหลม You เลย gotta ไง be careful เพ of ราะว่า your มัน team spirit. รู้ว่าแม่ง With this global potential that they have on LGD, anything could happen. The last outer tower. ใครพลาดก่อนก็แพ้ Now gone. PSG มาถึง LGD. ตอนนี้แล้วก็ไม่ค่อยชัวร์เลยมันเวลาก็เยอะแล้วของเริ่มมี ของมันแน่นไปหมดแล้ว ดูเงินมูล เลือดจะน้อยเหมือนกันแต่เลือดก็น้อยเหลือเกินมูลนี่เลือดน้อย Like that, it could be the window to close this game out for แต่อย่าให้มันได้ตีนะ Alright, refresher or eggs? ก็ต้องสตาร์ทมันก่อนสินะ ใช่ครับ Down for either. เอาละ As it will respawn ปิด right ได้ไหม now. ครับ โรชานตัวตัดสินอะไรเนี่ย Smoke up though. เนาะโรชาน LGD. แม่งมีอัน Is นี้ด้วย this finally มี the อาการิ fight น that ด้วย they feel comfortable with? มีราฟ้านะครับ They've มา been ดูกัน sitting on this ag shaker for so long. Ag Rosham Morphling rอบ rather with the shaker. BKB now done to boot. Yeah, that's a good point though. Maybe they get some เขา Q ต้ and อง eggs เอา here. นะ That would be kind of nice. ยอมให้นี่ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ยอมไม่ได้นะรอเวลา Eating เวลายอม away นะ in the Roche pit. Nothing to say. Walks in. เอามาแล้ว Yadro แล้ว up front and center. โอ้ Nothing to say. ย They jump in. เปิด อ่ะโดนเข้ามาแล้วครับดูผู้สองทีมหาย Dead. Buys back immediately. โอ้ย Yadro. แต่กดซื้อทัน แจกก็ซื้อเกิดได้ เรียนซื้อใหม่ อ้าว ตายก็ซื้อเลยวิโรจน์ตายซื้อเลย นี่ก็เก็บตังค์ไว้เพื่องานนี่แหละ อ้าวเจอสิครับ มันแรงไปเนี่ยเห็นไหม โอ้โหโคตรแรงเลย เทียมูลตีแรงไปมองลิงกดรีเลือกไม่ทันอ่ะ ของครบครับโอ้มาฟิ้ง มึงแล้วไม่มีเงินซื้อด้วยแพ้แล้ว เลยแจกพยายามสู้ครับ แต่ว่าเลยแจกเขาไปสู่กับดักยังขาด ได้อยู่ ยังสู้ตายครับไม่ยอม มูลมาแล้วเนี่ยยิงไอ้เหี้ยเอ้าแม่งไม่ลากไปอีก ตามมาอีกเอ้า เออ
โอ้ยดูมูลตีโอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ย โดนเต็มๆ เหลือแล้วเนี่ย ไอ้ข้างหลังก็ซวยไปด้วยชิงแรง โอ้ตายหา โอ้โหจีครับจีแล้วจียังอยู่ครับลุงต้นไม้กูสู้ เอาคิงขึ้นมาจากข้างล่างไอ้สัตว์โอ้โหเกินไปว่ะเรื่องจีคอนจีเถอะจีโกงแล้วเหรอกลับดีกว่าภาคตาค้างหน่อยโอเคเดี๋ยวผมหาจังหวะให้ว่าไม่รู้ว่ามันแข่งตอนไหนเหมือนกันเดี๋ยววันหลังจะภาคตาค้างให้ดูแต่วันนี้คงจะจบแล้วแหละกูขอเติมพันก็จบคืออาจจะเป็น3-1แต่ไม่ใช่แบบ3-2แน่นอนอาจจะได้2-3ก็ได้ตอนนี้2-0สตาร์คัดพลาดทุกวันนะครับให้มันนั่นก่อนให้มันมีโปรแกรมก่อนโปรแกรมไม่รู้จะหาอะไรเหมือนกันตอนนี้ว่าในเว็บโกสูไม่ก็ออกไปแล้วผมไม่รู้หาโปรแกรมสตาร์คัดจากไหนตอนนี้ก็ดูตามพวกชแนลก็มาแหละมันมีบอกคือประมาณแหละแต่ว่าเราก็ผิดก็มีก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นเพื่อนกันแล้วพบกันใหม่จริงๆไอโกสูก็มีแต่มันไม่ใช่ทีมตัวหลักแน่ไม่มันแค่ไม่ได้อยู่ข้างบนนี่ก็กดเข้าไปก็มีแล้วเจอมาครับกลับบ้านดีกว่าขาดขนาดนี้กูไปดูแม่งนะเนี่ยแล้วเจอมาครับไม่ว่าใครชนะรับรองว่าทีมเดือดแน่ใช่ไหมล่ะเพราะทีมสวิตมันชนะก็เดือดแต่ถ้าไอ้ทีมมันพลิกกลับมาชนะก็เดือด3 เกมรวดอ่ะถ้ามันจะชนะได้นะไม่ว่าใครจะชนะวันนี้รับรองว่าเดือดแน่โอเคครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่Yeah, this game started with us talking